Сан йо дукхачу да, язам до соьга, лички чу иштта. Хотя у меня колокольчик. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Всё, начинаем. Всё, мы в эфире. Ассаламу алейкум, суьйре кхел массеран, марша догӀийла, вежарий, йижарий, Хьусейн, Хьамзат, ИбрахӀим, марша догӀийла. Тахана вайн 25-гӀа апрель бутт бу, 2021-гӀа шо. Цхьаьна летта. Я са яла, я шу яла, цхьаьна летта, YouTube ю шуна. Вай, вай. Звук дӀаяккха еза YouTube. Звук дӀаяккха еза. Марша догӀийла, вежарий. Йо. Салам, маршалла хуьлда массарна. Тахана вай нохчийн маттахь, Ичкери кӀентий боху передача ю вай. Вай цӀе Хьусейни, Хьамзатти, ИбрахӀими ву. Вай Дала мукъалахь, вай долу хьал кхуза Европехь дерг а, Нохчийчохь дерг а, вай хьал дуьйцуш цхьа жима дистхир ду-кх вай. Дала, Дела шен дуьхьа, Дала беркате бойла вай буллина болу болх. Амин. Массаьрга а салам-маршалла ду, ЧӀинхо, как-то так, массаьрга а шаьвига марша вогӀийла. Анзор, шаьвига марша вогӀийла. Так, вай хьагуллушехь, цхьацца хаттар дара-кх сан, Хьусейн, хьоьга а, Хьамзат, хьоьга а, ИбрахӀим, хьоьга а, ац вийна волу Ӏела лаьцна, вийна аьлча а велла волу ац тюрьма чохь, Ӏела лаьцна цигахь йоккха мероприятие йина аша, йоккха митинг, акци йина аша, совместно европейцашца, европейский, цига австрийский организацешца. Цунах лаьцна, хӀун ду хьал де иштта, долу хьал довзуьйтийша, Хьусейн, довзуьйта. Ассаламу алейкум, юха массаьрга. Ва алейкум салам. Юха Европехь вайн ма хаъара, хьал, нохчийн хьал, в общем, хьалаьцча дика дац. Дика ца хилар хӀун ду, и цхьацца тобанаш ю, дика ца хилийта аьлча, сийна цӀе яьлча санна, болх беш оцу хӀуманна тӀехь. Кегий нах бу, харцахь лелаш, хьашт доцург лелош, тюрьма чуьра арабовлуш бац, хьо дӀахаьчча, вай вевзачеран массеран цхьаъ-шиъ тюрьма чохь чекхваьлла нислуш ву-кх тахана. Хала делахь и дийцар, и дийца дезаш ду-кх вай. И вай дӀалечкъа дархий, дац, хӀуъа лела дархий, цунах гӀуллакх хир ма дац, и вай ден-денца телхаш ду хьал. ТӀаккха баккхийчара тюрьма чохь чекхваьлларг хӀинца кхузахь как бы героизировать вай чохь ваьлча муха эхь хила дезаш ду иза, стагана эхь хила дезаш ду иза, тюрьма чу кхаьчча боху, хӀуманаш йина, цхьаъ дина, цхьаъ дина. Ну, вай наха ду, хӀинца хьагучу суртехь хьаьжча, кегийчу нахана юкъахь къаьстина, и чӀогӀа цхьа крутой хета, тюрьма чохь чекхваьлларг вуй. Иштта Советский Союзехь армера цӀа веанарг вара-кх иштта цхьа, хила стаг хила цунах бохуш. Иза хӀинца кхузахь арми яц, тюрьма ю-кх армин меттана. Иза, и хьал ду. Юха хӀинца и демонстраци лаьцна, хӀинца и Дала гечдойла, и Ӏела, суна вевзаш вац, суна цуьнан да вевза, цуьнан цхьацца волу доьзалхо вевза. И массара хьадийцарехь, чӀогӀа бакъара дика кӀант ву бахара иза, цунах, пока и медэкспертиза чекхъялаза, июнехь бен хир яц. Хотя дакъа уже цӀа дахьийтина, дӀавоьллина хила тарло цара. ХӀинца и расследование, иза цхьа журналисташ бу, вайна бевзаш берш а бу, дакъочу уста и расследование еш, шайн журналистский расследование цара еш ерг. Цигахь билггал хӀун ду хууш хӀума дац, цкъачунна хӀун ду, маха тоьхна или ток йиттина, цхьа тапча юкъа тухуш, парализовать еш, и цкъачунна хууш хӀума дац цигахь. Иза июнь баттахь бен билггал Ӏедало ша расследовать йина бен хуур долуш хӀума дац иза. И хӀинца и случай, хӀинца хилларг, Ӏела валар пхоьалгӀа хуьлуш ду иза. ПхоьалгӀа валар ду-кх тюрьма чохь, дуй? ПхоьалгӀа, суна хууш. ПхоьалгӀа стаг ву кхара тюрьма чохь велла нохчий. Вуьш лор шен хенахь лор тӀе ца кхайкхина аьлла, Шен хенахь дог лозу бохуш, цхьаъ вара дог лозуш, шен дог лозуш шен бохуш. А цкъа, шозза, кхузза лор кхайкхича, симулировать деш вара иза бохуш, дац? Иштта кхин шолгӀа уже вон хилча хенахь тӀе лор ца кхайкхина, иштта велла, шиъ иштта примерно, шиъ цамгар царна велла шиъ ву. Цхьаъ а ша, видимо, ша цӀа ца тасийта цхьа бахьанаш лелийна цо, ирх олу бохуш цхьа геппа хӀоттийна, тӀаккха ша охьаваккхийта, видимо, ша ца кхиъначунах хир ду, тӀекхача санна иштта дӀавелира иза. Кхин цхьаъ а чувоьллина, иза цхьа тамашийна валар хилла цуьнан, здоровый, нормальный вара иза, и муха, и цуьнан расследование хӀума цӀа тхуна хууш хӀума дац цунах. Вот и по случаю, тӀаккха и ца хилийта гӀерташ, кхин дӀа чохь бохкуш нах болу дела, и цхьана агӀора и тема айина, Ӏедална гергахь, къайлагӀур долуш дац иза, цхьа ситуация шайн тюрьма чу, Министерство юстиции, ну, цхьа реформа йина, цхьа хӀума дина, хьал хийца дезаш ма дуй цигара. Бехке мила ву хьаьжча, нагахь санна вайнаш нохчий балахь цигахь, харцахь лелаш, цаьрца болх бан беза, цаьрца ала беза, дистхила деза. ХӀара иштта мегар дац шуна, цхьа жимма кхечу кепара хила аьлла дац. Я Ӏедал агӀора насилие ялахь, иза, по национальному признаку, по религиозному, иза кхин тема ю, и тӀаккха цигахь юха а хьовса деза, хӀун дан деза, хӀун дан мегар дара. ХӀара правовой демократический государство, пачхьалкх ю, хӀара Австрия дац, кхузахь закон лелаш ду. Закон царний, закон тӀе а тевжина, дуккха хӀумаш дало кхузахь. Дан ницкъ хилча, нах хилча, лаам хилча, вот и кху хӀума вовшахтоха деза, цхьаъ хилийта. ТӀаккха оцу хьолехь а демонстраци йина кхузахь, хӀинца и валар хьолехь дац. Ну, демонстраци, дика йоккха демонстраци яра. Дуккха адам дара деана, нохчий бара баьхкина, австрийцаш бара баьхкина, цхьаьна йина яра демонстраци. Хьусен, бехк ма белла, цхьа хӀума дара сан хатта хьоьга. И иштта вай мероприятеш йича хенахь, оцу мероприятешкахь, ну, тайп-тайпана мероприятеш ю вай, но хӀинца йина йолу мероприятие, нохчийн кӀант цу чохь вийча баьккхина, иностранцаш болуш, и Аллаху акбари, такбири бохуш цхьацца маьхьарий детта. Аллаху акбара дуьхьал долуш ма ца боху вай, и просто и вайн, вайца болу нах а, кхечу къоман а бу, кхечу динан нах а бу. И хӀума хуьларий хӀинца, хуьлий иштта хӀума? Иза гой, Аслан, хӀинца тӀаьхьара, хӀинца буквально селхана ду и, томар ду и, юха а Францехь, думаю, чу Францехь. Цхьана Тунисе ю и, Тунис вуй, цхьана Тунисчо полицейский зуда ларйина хьайогӀуш, чуьра ара а яхна, где-то под 40 лет зуда ю, шен доьзал хир бу, цуьнан семья хир ю, шен балхахь ю и зуда. Аллаху акбар аьлла, мохь биттина, мохь хьаькхна, тӀе а ведда, урс хьаькхна цунна, урс туьйхира оцунна. Йий и зуда. Хьалха до Аллаху акбар аьлла, корта баьккхина боху. Цул тӀаьхьа Аллаху акбар аьлла, хӀара дина. Юха до Сирехь лелийнарг а вайн дага ма догӀий, нах охьа а баьхкина, Аллаху акбар боху, дарр дац. Даже акхаро йойур яц, оццул къиза ду и адам ма дай аьлла. И иза таханлерчу дийнахь, да, вайна-м хаьа и Аллаху акбар бохург, Дела хьастош хӀума ду, Дела воккха ву бохуш ду. Но хӀокхеран восприятиехь тахана Аллаху акбар бохург терроризм ю иза, прямой терроризм ю иза. ХӀорш тахана дӀахӀоьттина, арахь стаг вуй дӀахӀоьттина, чӀогӀа Аллаху акбар аьлча, цунна даже герз тоха кийча бу оцу стагана ду, и кхерам бу кхарна туьйсуш, вай как далийна кхин цхьацца болу нах. ВаллахӀи, цу тӀе кхаьчча и. ТӀаккха оцунах, и вайн нагахь санна вай цунах кхеташ далахь, и лело мегар дац и. И шен меттиг хила, Аллаху акбар ала шен меттиг хила, ламаз дан шен меттиг хила. Цхьа бусалба дин царна шен меттиг ю, политики шен меттиг ю. И меттиг ларъян ца хилча, тӀаккха зулам хуьлу цунах, дац, эшам вайн эшам хуьлу. ХӀинца оцу данном случае, оцу демонстрацехь иза хилар, до Ландесгерихт бохуш, йоккха тюрьма ю цигахь. Оцу тюрьма хӀинца, да, там, карор бу хӀинца, ас и дийцча вайн, дин дуьхьал ду бохуш, уьш дин дуьхьал буй, иза бусалба нах ца безий бу, иза дуьйцуш берш карор бу, иза шаьш хӀун юьйцу а ца хууш нах бу, дин мичахь ду ца, муьлхачу агӀор ду ца, и дуьйцуш берш бу царна. Тахана суна сан шина бӀаьргана гина хӀума ду, шорта баьхкина австрийцаш бу оцу демонстраци. Иза Ландесгерихтехь цхьаъ вуй, цхьа кӀант хьала а ваьлла, микрофон карийна, окхунна тӀаккха ша тюрьма чуьра ву, ша арахуш ву, депорт еш ву шуна, хӀара вообще Ӏедал дац, иза важа бо, къамел ди цо немцийн маттахь. ТӀаккха ца дуьйцу цо, шен бехк а болуш, ша чувахана а вара, ша я хӀума лачкъийна, я буй тоьхна, я цхьаъ дина а ца боху цо. ХӀетте хӀорш бехке а бина, тюрьма чуьра араваьккхина, хӀара харц хьабела аьлла, хӀокху Ӏедало депорт еш ву цунна. ТӀаккха итог хӀун ю, юха Аллаху акбар аьлла, дӀа, оха лаьтташ полици ю, австрийцаш бу. ТӀаккха массара а дац и гулбеллачу: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар», ма хьаькхи. Цул тӀаьхьа кхин дӀадоьлхуш ду тхо кхечанхьа. Колонна ма ю, демонстраци дӀайоьдуш гӀари, чӀогӀа буьйса ю, борхӀалгӀа сахьт ду буьйсанна суьйранна. Маршанаш ду массеран, дац, ма дац, тхан юкъа иштта кхочу цу адаза. Ахь шайн балхара хьабаьхкина австрийцаш бу, 7 даьржа суьйранна, австрийцаш вай санна ма дац, балха беш бу. Шайн балхара хьабаьхкина дац, шайна чохь бийшина ца Ӏохкуш, нохчашна гӀо дан тӀехӀитта нохчашна хьабаьхкина австрийцаш бу. Юха тидам хилира сан, вай дӀадоьлхуш ду, и Аллаху акбар боху, мохь яьккхичул тӀаьхьа меллаша цхьаьччеш, кхокху дӀавоьдуш, австрийцаш тӀаьхьара дӀабойла тхуна. И аьлла, и хатта гӀертара со, и хӀума хуьлу дела. Ой, и кхана, ой, лиъанца кхана цхьа серьёзно гӀуллакх хилча, нохчий бу, царна тӀехӀитта деза вай аьлла, уже хӀотта дог догӀур ма дац и. ХӀокхузахь афганцаш бу, например, хӀинца кхузахь изза положение Афганистанехь ма ю, афганцаш бу депорт еш, афганцашна депорт йо. Цигахь хезар дац кхунна, и мохь йоккхуш хезар дац, вай санна бусалба ма бу уьш. Может быть, даже вай гӀолехь бусалба дин дойзу царна, мотт хаьа царна, да, Ӏарбой мотт хаьа царна, шадолу хӀума хаьа царна дац. Но, однако, цара и мохь ца хьоькху. Вай нохчий бу и мохь йоккхуш берш. Аллаху акбар бохуш. Эшачуьнгахь, ца эшачуьнгахь, Европарламенте дӀахӀутту цигахь такбир, Аллаху акбар бохуш. Оцу керста нахе доьху вай, гӀо дайша, хӀей, вайна гӀо дайша, тхуна гӀо дайша, тхо хьийзош ду, тхо ницкъ беш бу, цул тӀаьхьа Аллаху акбар, такбир олий чу тухий, тӀаккха хӀара керста ма буй, хӀинца ойла ца йо, хӀинца хьо цхьана социале вахча дац, я цхьана «Во имя Христа, Отца и Сына и Святаго Духа я тебе даю позитив» или там «даю тебе вот эти деньги, социальные деньги» бохуш. Хьайна иштта цара хьакхийдош хилча, крест тухуш юкъа дац, хьуна тӀе иштта крест хьокхуш, и дича хьуна муха хетар ду? Оцунна ойла ма еза хьо, кхечу пачхьалкхехь хилча. Цу социал чу а бахана, Аллаху акбар эр долуш ма бац хӀорш. И ду, и ду, ца хаьа суна, и муха Христос воскрес бохуш, ма бац. Цхьа вай хӀокху пачхьалкхана имдил даьхкина ма дац я кхуза. ХӀокху керстанашна имдил даьхкина дац вай. Вай кхуза беженцаш ду, вай до дойуш а хилла, чудитта неӀ тоьхна, Делаш, чудитхьара бераш царний, балехь вара-кх со, цӀено дагийна, чуьра нах байина тхо, тӀелацахьара аьлла, вай хьадуьйла, хьадуьйла, чудуьйла, хӀара комната а ю шуна, хӀокху чохь яа хӀума а ю, ахча а ду, хӀокху чохь Ӏийр ду шу аьлла, чудитина, юха представь, тӀаккха тӀехвоьдучун, цуьра бер дуй, цуьнан тӀох мийра тухуш, лерг юххе тӀара тухуш, тхо чукхойде цхьана ахча лачкъош, дӀадина мичахь дохуш, холодильничкара хӀумаш лечкъош, иштта лелча муха хетар ву стагана, хьо чу веана, любой вайна хӀинца ойла йича, ахь чу витина, ас чу витинча, и лелош хилча, вайна муха хетар дара иза? Иза ма ду хӀара. Цхьа лела ца хаьа дара иза, лела ца хаьа, лела ца хааро, имидж иштта на нуле йолу вай имидж юхайна, дӀайоккхуш ю. И хьо и аьлла волавелча цаьрга, и ма хьийкхара, ма аьлча, хӀинца ахьа ма боху, сайна, шу дин дуьхьал дуй, хӀарий важий бохуш, хабар дуьйцу. Дин дуьхьал просто кхета цхьа жима ойла е бохур бара, бекхи хӀума дац, но наха нийса юхамачча доккху, юкъера хеда а деш, евна аьшпаш буьттуш, и мега кхаьна, и аьшпаш а мега кхаьна, иштта сагана луьйш хилчахьана дац. Динца ца магийна болу аьшпаш мегаш бу кхаьна. Вай, кхета бойлош. Из вай пачхьалкх вай йича даже, да, пачхьалкх правовой, демократический пачхьалкх ю боху вай. Вай государственное управление, религия должна быть отделена от государства олу вай. И боху хӀун ду? Опять иза цунах ма ца кхета, о, хьо бусалба дин дуьхьал ву. Ва вац, кхузахь вопрос хӀун ду? Оцу и пачхьалкх ю, любой управленческий аппарат ю. И до машина тӀе руль муха хуьлу дӀахьийзош? И руль ю, цигахь руль, бусалба руль хила езаш яц, керста руль хила езаш, и руль хила езаш ю иза, просто руль ю иза. Оцо дӀахьовзийча хӀокхара, хӀокхара дӀахьовзош ю, элементарно хӀума ду иза. А цигахь религия еача, юха цу тӀе крест етта еза, я иншалла бохуш вала веза, руль хьийзош дац. Хьо и дуьйцуш лаьтташ до раз зигзагами дӀайоьду и машен. Вай цхьана кхечанхьа пачхьалкхехь керстанийн юкъаметтиг лелош хилча, хӀинца вай ма-дийццара дац, хьо тӀе а вахана, опять-таки, иншааллах, Дала мукъалахь, я тебе такой-сякой бохуш, Аллаху акбар, цхьа жима кехат ма яздина, и лелаш хилча, нах къехка вайх, и ду вай дуьйцуш дерг, вай къехкаш ду. Нагахь санна вай, да, там, хьо Турци вахана дац, ахь цигахь и дийцча даже туркаш ма ца дуьйцу иза. Эрдогана ма ца дуьйцу, туркаш ма ца дуьйцу, цхьанна меттигехь, и маьхьарий туркаша ма ца хьоьху. Шен меттиг ма буй хӀуманна. Шен меттиг бу, да. Хьо нагахь санна бусалба нахе царний, хӀинца и, цхьа кхечу агӀор дийца, образно дийцча, австрийцаш царний а буьйцуш хьуна австрийский мотт бийца беза, немецкий мотт бийца. Французаш царний хьо немцойн маттахь вистхилча, уьш кхетар бац, цаьрца французский мотт бийца беза. Кхечаьрца кхин мотт бийца беза. Иштта ма ду бусалба динца долу хӀума. Прямой цхьа в лоб дац вай леларх, цхьа а цецвала хӀума ма дац и, религия, бусалба дин уже тысячами шарахь лаьтташ долу бусалба дин ду, вайга толур дац и, вайга нислур дац и, дац и, я вай ницкъ а бац, и нисдан, тодан, Дала шен нисдеш хьадохуш бусалба дин ма ду иза. Вай оцу юкъа гӀерташ дац, цхьа онда, как бы сказать, цхьа вай карахь хӀума долуш санна лелаш ду. Нийса дац иза. Знанеш йолуш санна. И дукха знанеш яц, да. Поверхностно нахвататься дина. ТӀаккха. Зиявди вац, и Зиявди вайн вовзаш ву. Иза Трейскирхе дуьйна дӀа, тӀаккха и сингаттам Ӏоттабелла, Дала гечдойла Ӏелина, цига дахана дистхила, тӀаккха дог-ойла вайн йовзийнера цунна. Цунна хӀокху гӀуллакхана мелла а резонанс ян лууш, и хаийта лууш дац, шен тӀебеана болу бала, тӀаккха шек болуша, цо цхьа гулам бе аьлла, тӀаккха вайна кхуза общественный связь шуй, австрийцашца, цунна тӀегӀоттийна вай кхуза роза ю дӀалелаш. ТӀаккха цо шен бойуш болу, масийтта шара дуьйна дӀа шайн гергарло лелош, австрийцаша кхайкхина, ша верг орцахваьлла дац, иштта сингаттам Ӏоттабелла аьлла. Иштта кхайкхина шайн личный контакташ тӀехь цу юкъе юкъабаккхабеш, иштта тӀаккха Зиявдига ала аьлла, тӀаккха вай наха а гулбан беза, вай кхайкхадан деза хӀара аьлла. Иштта гулйина кхайкхам бара и. ТӀаккха тӀебогӀучарна хаа дезара вай цига дин вопрос дац вай кхуза, вай ма-хаъара, шайн бакъонаш йолуш, и бакъонаш ларъеш хьадогӀуша, вай дика Ӏаш ма дуй тахана. И бакъонаш ларъеш делла де Ӏаш ма ду вай дика. ТӀаккха и бакъонаш лара а еш хьада дезаш ду вай. ТӀаккха вай тӀедуьйла аьллачу меттехь шайгара ледарло а ца йолуьйтуш, шайгара совнах хӀума ца долуьйтуш, чекхдаккха дезаш бара кегий нах. Ну, тӀаккха а вай кегий нах, мелла вай хилла кегий, хӀа, делахь долу цаьргара, олу цара иштта, шайн настроение хьалаьллачуьнга эр ду-кх вай. ТӀаккха хьаетта, Хьусейна ма-аллара, тхо Ландесгерихт кхаьчча, цига уже и маьхьарий бетташ, цу юкъера австрийча юкъе дӀабийла болабелла. Тхо уже Меншенплаце кхаьчча хенахь, последний точка яц тхо дистхилчуьнга, цига бисина самый уггар чӀогӀа дац, къар ца луш бисниш бац, иш бара цига бисниш. ТӀаккха юкъе яьккхина организацеш ма юй вай царна болх беш йолу кхузара, тӀаккха цаьрца координаци еш вай зӀенехь ду. ХӀокхунга тӀаккха цара телефон, зӀене буьйлу иштта мессаж, и хӀун дара боху, юха хьан чу кхуссу ролик. Оцу ролик тӀехь тӀе а йиллина, нашийчу тӀе а яьккхина, вай цхьа дин даккха арадевлча санна, цхьа колонна ю йоьдуш, о, машалла, Алла, цига дац вай таханлерчу дийнахь, вай вешин Зиявдин накъосталлина арадевлла ду вай. И гӀуллакх таллийта, и гӀуллакх диц ца дитийта. Ва и, Хьамзат, и вийна волу, велла волу цу чохь и кӀант, иза дин бахьанехь чу вахана вари, дин, цу Зиявди кӀант вуй. Дин бахьанехь чу вахана вуй, я хӀун бахьана дуй? Вац, и шай цхьацца дуьненан бахьана долуш чу вахана ву и. Ну, дин бахьанехь иштта, дин къуьйсуш чу вахана вац. А, вац. Цхьа а хӀума дац. Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла. Вай ма хаьа, и карзах буьйхуш ма буй кхузара нах. И алийта, иза тӀаккха, и цара, и ала мел олу, гӀазкхашна дика ду-кх. ТӀаккха зе ду-кх деш дерг, цуьнан дена а ду, шуна а ду, цуьнан дена а ду, цуьнан дас и кхайкхадан гулбина ма буй. ТӀаккха цу юкъе нах дӀа, юха вай зӀене буьйлу уьш, зӀене а буьйлий, цара олу, Делахь, тхо дин къастош дац, тхо къам къасталуш дац, тхо Ӏаьржий, кӀайий къасталуш дац, тхо муьлххачу а стагана бакъонаш ларъян тхо арадевр долуш дара, тхо арадолуш ду. И хӀунда йиллина цара и, цу тӀе и нашид тӀе а йиллина, и хӀунда йоккхуш ю цара, боху цара. Уьш дин даккха арабевлла бу, хӀан, тӀаккха вай цаьрга кхетам кхетабо уьш. Кхунна юкъахь кегий нах бу. И кегий нах вай ма хаьара, шун йиша, тхайн йиша, сиха ма буй уьш. ТӀаккха уьш кхиъна бу, тӀаккха цара цхьана олу иштта, Аллаху акбар олу цу юкъехь. ТӀаккха и цхьа нашид тӀе юьллу, и цхьа, аша сагатдан дезаш, вай сагатдан дезаш хӀума дац бохуша, вай кхетабо уьш. Уьш кхана а вайна арабовлийта. Ну, суна цхьа хӀума ма хаьа, кхана и кеп гина йолу, кхана Ӏуьйранна уьш ларлур бу. Вай еш ерг ледарло ю оцу хӀуманна. ЧӀогӀа ледарло ю. Мегар дац и хӀума иштта дийла. ХӀинца и хьал. Аслан, суна бехк бала. Суна и муха хетий, хӀинца и общем дукха дийцча, цхьа непонятно хуьлий, цхьа пример тӀехь ялийча, дац более, цхьа кхетам болуш хуьлий иза. ХӀинца вайн дира цхьа видео, вай Нохчийчохь ловзар да. Ловзара до нускал машина тӀехь хӀиттина. Машина шу йоху, цхьа трактор юкъа ю. Трактор ю. Койни дагӀа вертан, дӀатоьттуш бохкуш ву-кх, Жигули ю, машина ю, трактор меттахъяьккхаьрша, трактор цунна тӀе. Иза хуьлу цунах. И сурт хуьлу, до нах шайн зуда ялаш хьабохуш бу, шайн диканийн нах гулбеш бу, хӀорш зулам деш бу, вроде бы хӀокхеран диканийн баьхкан бу хӀорш, хӀорш зулам деш бу. Цигахь стаг лазийча а, вийча а зулам хуьлуш ду. Иза примерно сурт ду кхузахь дерг дуй, хотя разный далахь а, но лела ца хаар цигахь ду, лела ца хаар, кхузахь лела ца хаар ду иза. Бурч йоьхкина вай, Хьусен, хӀокхарна, хӀинца бурч йоьхкина вай, ма хилла, хӀинца хьаста а мегар ду, чӀогӀа дика гул а беллера, алсам гул а беллера, вай, ма-дарра дийча, ас дийча, бӀаьрг буьзар. Дуккха нохчий вай, цу юкъера шиъ-кхоъ стага вайн провокацеш еш беллехь, Острийчун гира вайн культура протеста оха цунах гӀаьска маттахь. Ара а ду, вайн лела хаар ду. ХӀинца, масала, ас цхьа параллель ялур ю кху юкъе. Дижонехь гира вайн дӀа а бахана, хьуьйла бохуш, и дечигаш ечу хьерабевлла, короче, движение яьккхина. Шадолу цхьацца проплаченный агенташ хьоьстуш бара, о, ма дика дина цара и бохуш. Ца дина, къамел деш, Хьусейна, вай цхьаьна дара, вай элар, делахь цунах тӀаьхье мел ледар ма вон тӀаьхье хир ю хаьа шуна, хӀунда аьлча полици болх хьа а баьккхина, шайн кара хьа а лаьцна, хӀорша цигахь кхел еш бу. И хӀума шайна мегар дац, варе, варе, кхел кхуза Ӏедал ду. Борз санна лаьтташ. Оцу Ӏедало еш ю кхел, вай еш яц, вай оцу Ӏедалан кӀелахь ду шуна. Вай Ӏамарш кхочу а деш, дӀалела дезаш бен дац кхузахь. ТӀаккха цундела цу хӀуманга хьаьжча, вай кхузахь йина йолу, кхузахь бина болу гулам, цигахь 500 стаг ву бах, кхуза 200 стаг хьа а гулвелла, сов вара, 200 сов. Вай хаза, вай дуй хаийтар, вай оьшучу меттехь вовшийн белш-белшах тухуш, дистхуьлуш арадер дуй. Низам ларбеш. Вай иза хаийтар, цу хенахь мэрница чувуллур ву шаьш бохуш, цхьацца популисташ бу-кх, цхьацца къамелаш деш, болтать деш, нах хьалха бевлла, о, бохуш, дац шайна цхьа, цунах плюс я арабевлла нах бара. Цхьа мэрница чувуллур вац, оскорбить вина, цхьа хӀума а дийр дац, оцунах болтать деш бу уьш. ХӀинца шаьш мэр, министр МВД чувуллур ву, Гадаев цӀа тесна волу, къаьхьа де дийр ду шаьш бохуш дац, и хьалха а бевлла лелар, тӀаккха ворхӀ стагел дукха вовшахь кхета йиш а яц кхузахь, тхан коронавирус ю, вайн хууш ма, гира-кх шуна 200 стаг, ара а ваьккхина. И болтать деш нах бу, Ӏуьйла цхьа. И царна юкъера, и дӀатесниг а царна юкъ, церан тобанна юкъера ма вуй. Цунна ара а бевлла дон. Кхуй иза 20 саг вовшах дӀахӀоттадо, цундела иштта меттехь вай масал гайтина шуна. Кхуза Австрехь масал гайтина вай, муха арадовла деза. И цхьацца болу нах а цу юкъера, Аллаху акбар бохуш, мохь ца бетташ, хьерабевлла санна дуй, вай хӀун леладо а хууш, дӀалела хиъчарна, вай ницкъ бу шуна. Вай низамашца вай хьашташ кхочушдийр ду шуна. Вайн гӀо а хир ду, вайн накъосташна а гӀо хир ду шуна. Хьамзат, тӀаккха хӀинца цунах аьлла лаьара хӀинца, ара а дойла, иштта и мероприятие йина аша. Аша шу требованиеша независимое объективное расследование. Юкъа аш боху юй, цу хӀуман полностью, и тал деза аьлла. Привлечь журналистов, привлечь общественность к этой теме, да. ТӀаккха язин резолюци яри шуьга, язин резолюци требование яри шу, цаьрга чу елла. Яц, Аслан, хӀинца иза кечдан дезаш кехат ду, иза просто по одному случаю хила дезаш дац, иза за все случаи. Все случаи, хьавелли и кӀант, и дакъа хьаделли? Иза уже цӀа вигна цара, цӀа ваьлла. Аса и доцург кхуза, денга кхечу къаьман нах бу цига чохь белла. Терго ца еш. И дуьйцуш ма ву со как раз, дуьйцург общем ду, министр юстиции юй, цуьнан царний я вовшахкхета хьовса деза, или цуьнга кехат яздина, хаза объяснить дина, хӀара реформаш яйта еза, цигахь дац. Ну, расследование юьйцуш ма ю по этому поводу, юй? Да, ю, министр юстиции, цхьа чӀогӀа нормальный зуда йолчунах тера ду, молодая женщина, там, министр юстиции, кхетар ю аьлла, боснийка юьйцург хир ю, я юьйцург? Иза, да, Югославия, экс-Югославия, цигара ю иза. Цундела цхьа кхин цхьа широкий подход еза, разовый, наскок ши, тур ластина, чувахка ца веза хӀокхузахь. Длительный болх бу бан безаш берг бу, и тахана кхана, кхана чӀешта болх бан беза, но вай болх бича ма ца те, Аслан, ладугӀуш стаг ца хилча, накъосталла деш стаг ца хилча, и хьо цхьа хӀума дӀалистина вале, хьуна 10 кхин гӀонаг дина карадо. ТӀаккха хьо тӀаьхьа волу дела, хӀара нохчашна тӀе ма ду хӀара тӀедогӀуш, пятно и, кхин очередной, хьо и оцунна тӀе а гӀоьттина, цхьа хӀума дӀалиста волуш, хӀара со кхечу цхьа кхин а эшнарг до. ТӀаккха тахана цхьа ойла кхоллало-кх со. Иза ойла кхоллало-кх, са а кхоллало, масса дуккха нехан а кхоллало иза. И цхьа хӀуьттаренна лелош дуй те и хӀума, дуй? ХӀуьттаренна лелош хир ду, Хьусайн. Ша шех доций, примерно, цхьаммо леладойтуш дуй те, и кхоллало-кх, и нохчий кху чуьра аракхиссийта, вай нохчий хӀетте-ветте визанаш яьхна, массарна визанаш ма ю, кхузахь луш цӀийнцӀе яьлча санна визанаш ю. И виза хьан продлить ма ца йинехь, хьо уже россиянин ву, цӀа ван везаш нислуш ду. Уже догӀу Зальцбургехь меттигаш ю виза кхин продлить ца еш, кхин печать ца тухуш, яхь ца еш виза ю, и меттигаш уже хуьлуш ю оцу визанаш тӀе. ТӀаккха иза, муха эр ду, цхьа вай ойла а ца еш ду, кегийчара, вукхара, о, хӀокхарна хӀуьттаренна дийр ду, хӀокхарна хӀуьттаренна деш дерг тхуна абсолютно хӀума дац, деш дерг хӀуьттаренна любой чу ша шена деш ду иза. Массарна тӀе кхочу, кхача ма хӀора мо деш дерг шена ду, гӀонаг деш далахь шена ду, диканаг деш далахь, хӀетте-ветте шена ду иза. Да, нийса ду. Иза хӀинца хӀара долу хьала, кхузахь агентура дукха хилара, хӀинца, суна бакъдерг дийцича, оццул дукха ю ца моьттура, вай нохчий арабаьхча, вай депорташ ма е бохуш, аша дукха яккхий митингаш йина цигахь, еш а ду шу цигахь, кхечу гӀалашкахь цхьацца е а йо уьш, дукха ца яа, и дукха агентура кхузахь хилара, со хӀинца ойла йина-кх ас цу хӀуманна. Вай оцу Сирехь и тӀом болабелла, вай кегий нах цига дӀаэха болабеллачу хенахь, мел организованно, мел тийна-таьӀна гулла а бина, дӀабахийтара вай цига, цигара вай молодёжь, да, царна канал а, дукха хӀума дуй цигахь, и кечво веза, кхето веза, чу йилла еза и программа, короче, юха дегӀа волуш, хьан вогӀуш, дукха хӀума дан деза цигахь, юха цигахь встретить веш. Цундела и дукха молодёжь дӀа а яхана. И дукха молодёжь дӀаяхарехь кхета-кх со, хӀунда аьлча ша верг ма ца вуй де цига дӀагӀо аьлча, 1000 дӀаваханехь, мел кӀезга 10 эзаран тӀехь болх бина-кх цара. 10 эзар саган тӀехь болх бан беза-кх, и хӀума къастадеш. Церан группаш ю WhatsApp чохь. Уьш йина ю, и син тхан кхуза Гамбургехь болчеран а ю, цхьацца болчеран. Кхечанхьа ю, оцу группаш ю WhatsApp чохь. Цу чохь цара цхьацца хӀумаш дийца а дуьйций, кеч а дой, и хӀума. ХӀинца и Елена Кнор бохуш яра кхузахь цхьаъ, и цунна и цхьа хӀума дуьйцуш, тоже, хӀара дан деза, важа дан деза олий, цхьаьнниг цхьа голосовой чу юьллуьйту, и потом уже на основании эцу голосовойнах кегий нах инкар хӀиттабо, я цхьана хӀуманна кечбо. Иштта и хӀумаш леладо, дукха ю агентура. ХӀинца вай ара ма баха олу, а на самом деле цхьацца берш ара баха бохуш митингаш еш положение ма ю кхузахь ерг. Цхьацца берш бакъдерг дича, бехк боцуш бу, баха безаш берш, хӀинца, например, охьахевшина цхьацца блогерш бу, охьахевшина хӀинца цхьа ву цхьа блогер, ваьлла. Нохчий вац и къоман. Вац боху кхин нохчи, гӀалгӀа ву боху. Иза къа гӀалгӀаша ну ма ца аьлла, я баха ца эр а дац. Но гӀалгӀа ца буьйцуш, нохчи буьйцуш Ӏаш ву и даиманна. Ва иза лартӀахь ма дац, и хӀума дагадогӀу хьуна, ва хӀунда Ингушетехь гӀолехь ю положение. ГӀолехь ма ю цигахь, но Россица ма ю Ингушети. Хьо гӀо деш вала тӀаккха, хьай чуьра волавала ма веза хьо, в первую очередь, дац. Иштта цхьа хӀумаш ду-кх кхузахь, и блогерш совца а ца бо, царна дуьхьал еш, болх беш, кӀезиг бу-кх нах, кӀезиг бу-кх. Насчёт этого митинга, аса эр ма дерра. Со цу юкъа хьакхерца хила вац, цу дийнахь сан йист ца делла. Цига юха оцу чохь ган гина суна, бакъдерг дийцича, митинг. Чохь, интернет чохь гина суна, и муха гина. ХӀокхара даже яьккхинарг, иштта кхин баш уьш, и ролик и ца гина суна, видеош. Ну, вукхара, цигахь, видимо, мохь биттинчара, иштта Делан цӀераш йохуш, яьккхина цхьа ролик ю. «Убейте одного, мы придём, короче, там, с тысячами выйдем», короче, аьлла дац. Иза просто Аллаху акбар ма дац иза. И вай кхузахь даже хӀинца Хьусенца елла пример, керстанаха цхьа «Иисус воскрес» баьхча, иза оццул кхин цхьа страшный хӀума дац иза. ХӀокхузахь дага явно иштта цхьа угроза. Я не знаю, да, и дечо муха дина ца хаьа суна, ну, может, полезный идиот хир ву иза, дац. ХӀинца Аллаху акбар мохь бетта меттиг боцуш ма вац иза, видео кечъян меттиг боцуш бац уьш. Кхин санна видеош кечъян, кхин видеош йоцуш бац. Иштта и хӀума просто так хӀума дац иза. До, тем более, цхьа пример яьлча, цхьа муха хир дара, цхьа террористаш бу-кх, но цхьа здание хьа а лаьцна, цхьа йоккха чуй хьа а лаьцна, цу чохь адам латта а деш, тӀегерза а лаьцна. Цу гонах гул а белла, Ӏедал ду иштта. Оцу Ӏедало цхьа массара тӀегерза лаьцна, иштта цхьа йоьдуш цигахь движение ю. ТӀаккха хӀокхара цхьа чета игрушечный пистолетик ю-кх, до цхьа пулькаш дечу. И чета а, иза хьа а яьккхина, иштта хьо лелаш муха хир дара? А чо соьгахь хӀара просто игрушечный пистолет ма ю хӀара бохуш. ХӀинца и Аллаху акбар аьлча, и хӀун ду, Дела воккха ву боху. Цунах тера ма ду иза, дац? В такой ситуации, хӀокху дуьненан гергахь, короче, хӀокхара и Сирехь гайтина долу и хӀуманаш, и ша угроза а йина. И кӀур а бина, дац? Вай бина ма бац иза. Эццо и кӀур кегочара, дац? ХӀара кху чу хевшина, и нах карзахбуьллуш, хӀара блогерш а, дац? ХӀара религиозный риторикаш а, хӀара движенеш а, и пончаш ечу кху чохь, дац? Иштта, цигара а ду хӀара ша долу хӀума. Сон цхьа не то, что хӀинца оцу митингехь как бы биттина болу мохь а, вообще оцу тюрьма чу хӀунда кхочуш ду те вай, дац? ХӀунда кхочуш вай шиш, кхоккха, виъ-виъ цхьана чуьра тюрьма чу муха кхочуш, тюрьма чу я кхузахь жоьлгал лела даьхкина ду вай, я хӀун дан даьхкина лела, вообще хӀун деш лела вай хӀокху Европехь, ца хета суна. Валлахь, ца хета. ХӀинца тюрьма чу ваха меттиг боцуш ву оцу Россехь, сецчи цигахь дац, жоьлгал лелина, цхьана Москва, эцу юкъе аренаш дац, Петербург, Воронеж, Севастополь, цига дӀа а вахана дац, чу воллита, хьан воллита, дац, нислой хаьа вайна, дац, чу вуллуш нисло. Ну, ца хуьлу, короче, хӀорани чуьра дац, масийтта доьзалхо чу хьа а волуш. ХӀара хӀун базар ю, со-м кхеташ вац. Цхьа саца еш базар, мила саца ца йича, хӀокху цхьа нохчийн къомах не просто цхьа шен личный хӀума ма дац. ХӀара до цхьана, цхьа просто так хьадохуш хӀума дац иза, до. ХӀун ю иза? Политковский вуьйш Нохчийчуьнга вайтина ву хӀара, Немцов вуьйш Нохчийчуьнга вайтина ву хӀара. ХӀокхуза хӀун ю, Сирехь, короче, массанхьа нохчий бу, цхьа просто так ма дацара, цхьа ша само по себе хьадохуш хӀума дацара. Именно и ша йолу и нохчий, и имидж яц, хӀара дуьне мел ду, шен дай мере дӀайогӀучу иштта. Оцу юкъахь полезный идиоташ бу дац лелаш. Бу. Иштта. Цхьа бехк ма билла на эмоциях дийцар, ну, цхьа вон кӀурам бу хӀара дац. Валлай, Ибрахим. Жоьлги къам ма дац хӀара вай, суна-м ца хаьа, хӀинцалц. Оцу чохь хьадуьйцуш, хӀун аьлла, доьналла дуй, иманный, какой, цхьанна хьагойтуш. Нога, короче, дац, курдош разборкаш еш, цхьанна бу барт бан болуш, дац. Вала барт хӀокху чохь вай доцург, курдой, и шииташ, цаьрца ма леле, и гамо ма леле цу нахаца. И дуьйцуш кхин сага а ма вац, хӀорш юкъа, короче, дац, барт беш вара, и хӀун аьлла деш, ира яхийтина автоматчи эц лелаш вуьйш ву, казах бевлла цхьана хӀума, цхьа предыстория ма ю цигахь, и ца вуьйцу хӀара цхьаммо дац. ХӀара базар саца ца йича, со-м ца кхета дац, и тӀом бан меттиг йоцуш бац. Муса цу езар, Ибрахим, Муса цу еза аьлла хета хьуна? Некъаш гой хьуна? Ну, вай иштта объединяться дан дезарах дац, там нормальный нах буй, не, там жуликаш бита а битина шаьш болчигахь. Хотя бы цхьа нормальный нах вай объединиться деш, иштта хӀума дича, шо дика дара. Массеран барт кхузахь хир бац шуна, иза уже проверенный метод ю иза дац, подряд цхьа массеран барт хуьлий, ца хуьлий, ца хуьлу цхьа массеран барт. Разный интерес йолу нахаца кхузахь барт никогда хир бац. А дӀадуьйцург, хьадуьйцург вовшах ца кхеташ болу нах, наоборот, шен-шен хӀума лелийча гӀоли ду хӀораммо. Иштта, цхьа сложно хӀума ду хӀара. И шадолу хӀуманна оцу тӀехьа подвязанный религиозный фактор ю лаьтташ. ХӀинца вай дуьйцуш долу и хӀума дац, оцу митингехь хилларг тӀехь дац, убейте одного, мы придём, цхьа хӀун аьлла. Ага, да, да. Как будто бы Сири йоцуш санна кхаьна бах или цхьа шайн цӀахь уже кхуза хьавеанарг беженец ма ву иза, дац, кхуза цхьа чӀагӀбелла. И хӀуманаш ма дийцахьара, дац. Бу пустой хӀуманаш, дац. Да, да, на самом деле, цхьа бух боцу къамелаш ду. Тахана тӀом байи, вал меттиг боцуш хьабаьхкина бац кхуза хьабаьхкинарш. Тахана вайна тӀехь санна, оцу дуьнен чохь харцо йина цхьа къам дац, хьагуш долу суртехь, таханлерчу дийнахь. Оцу хьолан юкъахь кхуза хьа а даьхкина, мы убьём, мы это сделаем боху. Вообще пайда боцуш, цхьа уггара доцу къамелаш ду деш дерш, тахана тӀемаш бинарш бу-кх кхузахь. Тахана шу кху а цу юкъе лелла, дакъа лаьцна а ву, суна а бойзу кхузахь шорта цу юкъе къахьегна, де тӀера меженаш, кусокаш дӀа а яхийтина нах. Тийна таьӀна цхьаьннига а хӀума а ца лош, декъаза усал къамелаш а ца деш, и нах Ӏад Ӏаш бу, шай-шай гӀуллакх деш, шаьш хӀун леладан деза а хууш. ТӀом бан безачохь тӀом беш, вистхила везачохь вистхуьлуш, машар бан безачохь машар беш, лелла бу, а болтать дара, это, хӀинца ахь чӀогӀа нийса боху, и оцу хьолехь тапча а эцна, игрушечный тапча а эцна, со хӀарий, важий бохуш, къамел дара. Хьал цхьа детский сад ю-кх и, самый настоящий детский сад, короче. Дала. Валлай, вай школе бохуьйтийла уьш. ЦӀем чӀогӀа ирча ю шуна дӀайоьдуш, да? Жуьлики, радикальный, безбашенный, короче, да? Любой тешам бехке, тешаме боций, цхьа иштта цӀе ю-кх дӀайоьдуш. Суна-м хеза яц, иллешка уьш юьйцучу хенахь, вообще кхечу агӀор юьйцуш, хӀокху кхузахь хьагуш долу сурт, вообще сийна цӀе ю-кх хӀара, да? Кхуза австрийца къамел деш, вай истори а юьйцуш, вайна хилла долу зе а, вайна тӀехь болу, хӀинца а беш болу ницкъ бац по сей день. И шадерг проговаривать деш хенахь, оцу австрийцо боху соьга: «Слушай, говорит, вот ты всё это рассказываешь, говорит, почему меня это не трогает?» боху цо. Нийса кхеталахь, боху цо соьга. Не трогает. Почему? Потому что я вас вижу везде, шу, цхьа, вы не рассказываете, боху, охьахевшина, цхьа иштта шайна хилла хало, аша хьа ца гойту, аша кинчик ца язйо, боху. Я иштта передал, шу массанхьа чӀичӀ яьлли, о, на, тӀаккха ца го шу, боху, аша шайн бала кинчкан тӀехь, я ролик йоккхуш, оцу ролик чохь аша шайн бала белхалуш хилча, хӀинца дойчу маттахь, масала. ТӀаккха тхуна гур ма дуй, тхан лазам тӀаккха шохь лазам хир бу тхан. А тхуна ца го шу, боху цо. Нийса боху цо. ХӀа, ну, и зен зуман бохуш дац цо. И вай цхьа кхета а кхетта, и некъ хьалоцур бац те вай, хьехар деш ву. Хьехар деш ву, да. Кхуза, Аслан, ган кхуза мо дин, цхьа бакъдерг дийца воллу нохчашна юкъахь. Цхьа бакъдерг. Оцунах цхьа нийса кхеташ бац. ХӀинца до тохара вай хьалхо дийцина цхьа хӀума дара-кх. ХӀокху Австрехь хьалоцур вай, хӀинца сох лаьцна цхьа хӀумаш долийнера, даржо дац, цхьа эладиташ, мотт бохуш, вуй, хӀун яа дина ги бохуш дац. ХӀинца и случай до Шелара цхьа Казбек бохуш, хӀинца мила суна гина таг а вац, и Казбек только его знаю, зовут. ХӀара ас хьалха дийцина, юха и дийца гӀерташ ву со, лаьа суна и дийца. Но украинский перевозчикаш буй автобусашна, царна тӀе а бахана, цаьргара дань яккха гӀоьртина и нах буй, кхоъ хилла уьш. И цхьа Казбекки кхин шиъ ийцина царна. ХӀара Казбек уже за 40 лет взрослый таг ву, вуьш шантрапа ю, цхьа 24 года одному, может, второй побольше. И ши вот тӀаккха юха посол вац, украинский посол, Ибрахьимна, Хьамзатана хаьа, чӀогӀа дика вай царна отношени йолуш, вовза а ву уьш, дуьхьал кхаьчча, дистар а хуьлуш ду. Цо шен цхьа накъосталла кхо телефон хьатесна номер, вукхеран номер ши цара дӀахӀиттина цаьрга. И ӀатӀе аьлла нохчашна хӀума дан ца лаьара шайна, гӀонаг дан ца лаьара нохчашна, уьш дов ца дезара шайн нохчашна. И кхааниг ӀатӀе алахь аьлла, соьга и телефонаш хьатесна посоло. ТӀаккха ас телефон дӀатуху, цхьана накъостега дӀатуьйхи, жима уггар жима кхойга хилла иза. О, ваши, бехк ма билла, ша вообще цӀа кхин иза юкъа гӀура вац хьуна аьлла. Ас боху, хьо дац хьо тюрьма чу вулур ву хьуна, кхара ларлолахь жима ву хьо. Иштта хьайн дахар духош ма ву хьо, кхане юхош ма ву хьо, и мегар ма дац и хӀума. Иштта доккхучул цхьана балха а ву, даккхий ахча иза важа аьлла. И вити шолгӀачо телефон дӀа ца эций, хӀара Казбек бохучо хьаэцна, цхьа кура къамел до цо, хӀун дан вал. Хьажа боху, соьга, короче, нохчийн къам дац, цхьа оскорбить дина-кх цо. Оцу украинский водитель. Ас боху, хӀун дина цо, боху, нохчийн къам. Оцо нохчашна иза элира, валлай, ца аьлла суна, боху, со санчана ца, хӀума ца аьлла. Аьлла, хьайна алийтина хир ду, хьайна нохчашна тӀекхуьуш ву хьо даржош дац хьайна. Нохчашна аьлла бохуш, нохчийн юкъ изош ву хьо. Хьажал, ас боху хьоьга, и Ӏаддитта и гӀуллакх боху ас, Ӏаддитта, и Ӏадбитта хьо, и уже на контроле ду шу, и Ӏад ца дита шу чу духкур ду боху ас, хьуна гӀуллакхана бохуш ду хьуна ас иза. ТӀаккха, ну, может, кхетта бохуш, и трубка охьа а йиллина, ши-кхо де далий, юха телефон эцна. ХӀинца и водитель хьакарйина боху цо, условия хӀоттийна, хьакарйина, хьаваьлла вай, шена хьалха гола хӀоттий иза. КъинтӀера ваккха ша, ваккхийта цуьнга, тӀаккха ша Ӏад вийр ву боху, иштта Ӏийр вац ша боху. Ас боху, хьан верза боху, ас накъост, хьан, видимо, нийса ца кхеччина тера ду ас дуьйцучун. Ца валлийта гӀерташ ву со боху ас. Хьуна диканчун, диканиг дуьйцуш ву со, хьуна хьехам беш ву со. Хьо гучуваьллий дӀагойтуш ву хьуна. Хьайна луъург делахь хӀинца, тӀе боху, пусар дац хьуна, юхавалахь боху, юха ма валахь боху, ас верийлахь, давай, вперёд, аьлла, хьайна луъург де аьлла, ас трубка охьайиллий. Цул тӀаьхьа, видимо, украинец, цул тӀаьхьа сан украинцана я связь хилла яц, я кхинца связь хилла яц. Цхьа шо даьлча, и совнах даьлла, суна и случай уже йиц а елла, сан бала ма бац, цуьнга ладугӀуш ца, хӀун дийр ду сан. Ну, цхьа накъост тоже, жамаӀат юкъа цхьа накъост, цо хьакхойкху со, 20-й бициртара хьакхайкхина. Иштта долу цхьа хьенехо Казбек, ахьа мотт йохнера бара. Иштта чу валийтина, ас мотт йох чу валийтина боху. Ас боху, и хӀун къамел ду боху ас. Ва даг ма ца догӀу сан. Цхьа хила ма деза, санна, цхьа дин дац. И ца кхета хьо дуьйцучун, хӀун дуьйцуш ву боху ас, тӀе ма ца кхуьу ахьа дуьйцучун. Иштта цхьа более конкретно ала, до цхьа Казбеки украинский водитель ши аьлча тӀаккха дагадеа суна. Юха ас боху, хьажал, хӀара, хӀара догӀу, хӀинца ахьа хӀун дай боху ас. ХӀинца ахьа и Казбек хьавала вай, цуьнан накъостий, ша берш шу хьагулде, ша йолу тоба, со ас аьлчиге дӀа а вогӀур ву, суна хьалха алийтахьа боху иза. Суна хьалха хьадийцийтахьа цуьнга. И вогӀун боху ас, и чу, ша чу а валийтина цо, ас аьлларг ца дина цо, вообще иза ца дина аьлла. Короче, цунах хӀун хили, хьа ца гулби цара, суна кхоьллина цӀе йита а йитина, шайн рассосаться дина цигахь. Кхетий, цунна тӀе а хӀиттина. И жоьлгана тӀе а хӀиттина хӀорш, и как бы къайлаха ваьккхина, а суна гӀо дан гӀоьртина, со бехке хили йолу цу тӀе. Да, да. Иштта ду-кх вай нохчийн хӀума, и ала гӀерташ ву-кх со. Ас хьалха олуш дара кхидӀа, имам Шамил аьлла, хӀей, нохчий, диканиг хьалавоккхуш гу бац шу, гӀонаг чукхоссуш ор дац шу, шадерг оцу юкъахь хьийзаш ду-кх вай, Аслан, шадерг ду, дӀавахча, хьавахча, ца кхетам буй, шадерг ша-ша ву моьттуш, ша-ша онда ву моьттуш лелаш ву, общий хӀума дуй, цхьа къоман хӀума дийр дара-кх вай. Цхьа со хила ма ца Ӏай со, общественный хӀума ду-кх аьлла. И дац лично, индивидуально сан гӀуллакхах, гӀуллакх хилчарна вукхарах сий цӀе яла хьара боху. Иштта лела мегар ма дац. Ну, нохчийн цӀе ларъеш ма вуй хӀара, нохчашна тӀе эхь деана дуй. И нохчашна тӀе эхь деача хенахь, и ши сом делча, и эхь дӀадолуш ду. Кхузахь тхан а хилар и санна йолу случай, Хьусен. И цхьа Аша бохуш цхьа рэппер ву-кх. Цу рэпперан коча вахана цхьа накъост ву. Коча вахана цхьаъ вац хьалца, цу ян дера доху, дера цӀог ду цу хӀуманна. И дича, ва хӀун боху цо, хӀун дина цо аьлча, нохчийн къоман тӀе эхь деана цо, нохчийн къоман тӀе эхь деана цо. Юха дуьйцаш, дуьйцаш, хьан гучудолуш 100 тысяч евро делча шайна, Ӏад вуьту ша и. Вай нохчийн къоман тӀе эхь деана, 100 тысяч дӀадухкуш ду и нохчийн къоман, я. И ду-кх, короче. Монетизировать деш ду. Монетизировать деш ду-кх и, я. Иза кадыровский вариант, ну, иза кадыровский чарех ву и, царех волуш цигара хьан хилла и, юха, ду-кх тӀаккха и. Царех хьан хир вари. Да. Ну, важам, ладно. Мегар ду. ТӀаккха со кхин хӀун хатта гӀерташ вари, хӀун дийца гӀерташ вари? ХӀинца Дудаевс элар-кх, тахана аша внутренний делар чугӀолла гӀуллакх, Россия чугӀолла гӀуллакх ду бахахь хӀара Нохчийчоь, кхин ламма Европа хир ю чугӀолла гӀуллакх аьлла. Цунах уже хилла чугӀолла гӀуллакх Европе уже хилла. Ленина аьлла бохуш дуьйцу кхин цхьа хӀума, мы купим у капиталиста верёвку, на которой их повесим, аьлла. И тӀирг, и цу тӀирг тӀе хьалауллар ду шаьш аьлла. Уьш ахчанца, бизнеса чӀогӀа ма буй ваша. Иза дика ду, с одной стороны, ну, массо а хӀуманал а и главный ца даьлча. Массо а принципашал а, права человекал а цаьрга хьал ца даьккхича. ТӀаккха юха хӀинца и йолу, и долу хьал, Чехия уже теракт йина. Теракт а йина, уже шиъ саг вийна цу цхьана взрыво. Кхин а дуккха а беш болх бу, конкретно беш болх бу цунна гӀаскхаш дуьхьал. Кхузахь Дортмундехь футбольный команда эккхийтар, ой, суна хӀинца диц ца лур ду и шадерг, дукха-дукха цара динарг. Лондоне атомный полоний применить йина, Новичок Скрипален применить йина, кхуза Берлинехь нохчи кӀант вийна, ну, нохчи вийна, оле, дӀадерзадо кхаьрга, на самом, адам ма дуй дийнарг. Тахана нохчи вийча кхаьрна хала ца вуьйш, немцо а вуьйр ву, француз а вуьйр ву. Теракташ Францехь муха йира вайн дагадо, и баьккхина болу корта ма вайн Нохчийчо баьккхина бо иза-м, нохчи хилла и кӀант. Амма и мел дукха хан яра цу тӀедала гӀерташ. Цу Францехь, цу Ниццехь агӀо дуккха а ГРУ, кокиевскийнаш, агентура ю цигахь. Шортта буй, хууш а бу, ва тӀаккха дуккха а, короче, кхуза Германехь бу, шу долчу Австрехь бу, дӀовш мийла деш нах а бу, дӀовш кечъя а деш, дӀовш мийла еш зударий бу. Иза а шадерг а долуш ду, иза кхуза йоккха система ю кхуза. Это только нохчи. Вайн, вай дуьйцуш берш. А есть ещё и те, которые занимаются гӀаьскхи. ГӀаьскхи ма буй кхуза шорта лелаш. ХӀинца и йина йолу теракт а, и эккхийтина йолу Чехия. Иза хӀун ю иза, склад, герз чохь хилла йолу склад. Цунах лаьцна хӀинца йоккха проблема ю, натовский страна тӀе нападать деш, цкъа маца совца бан ма бези кхаьра цхьа мара дӀаоттамал ма бези. Цунах аьлла, хӀун аьлла хета, Хьусен, маца совца дагахь бу ваша, я совцо дагахь бу ваша? Хьайн хетарг а, Хьамзат а, ИбрахӀим, аша алийша, хӀунда аьлча йоккха проблема ю хӀара, гена долуш хӀума ду. Вай ӀатӀий йиш яра, бехк ма билла ас тахта ши дош, ӀатӀий йиш яра, най, попкорн а юуш дац, сийна цӀе йолалла, короче, бохуш. Амма вай оха наха тӀелаьцна а ду, кху наха вайна гӀо а дина, тӀаккха вуьш вай мостагӀий а бу. ТӀаккха массо а агӀо, короче, вайна хууш йолу вай опыт и дӀаюьйцуш ца хила, гена кхин алсам цхьа саг вийца ца вуьйцуш кӀелхьарваьккхича а, доккха гӀуллакх дара, австриец хуьлийла, чех хуьлийла, немец хуьлийла, бен вац вай. Цхьа саг цара вен а ца вуьйцуш, цхьа зе а ца деш цара. Цунах лаьцна, Хьусен, ала. Микрофон хьаллате. Мила ву вистхуьлуш? Хьо ву, хьо, Хьусен. Иза, Аслан, иза нийса боху, вай хӀокхуза Европе хьадаьхкина ду, вай хазна санна опыт ю. ГӀазкхий вайна дика бу иза, вай къоман къаьсттина дика бу иза, гӀазкхий подлости, коварствой, гӀазкхий тешам ца хилари, шадерг вайна чӀогӀа дика дуьйцуш ду, и вай Facebook чохь массо а меа дуьйцуш а ду, дӀаолуш ду, тӀекхаьчча-кхаьчча, юха-юха дуьйцуш ду, иза гӀазкхий иштта бу шуна ларлолаш бохуш дац царех. Ну, и цхьа дукха адама, как гӀазкхашна, да, не на чужих ошибках, на своих пытаются учиться, да? Да, да. И проблема ю. Ну, хӀинца таханлерчу дийнахь, ну, Европехь, хоьттина суртий, хӀокхарна шайна гина эскар ду, иза украинский территори тӀе, граница тӀе теттина эскар къа де ма ду, яра Европа хьаяккхал эскар ду цара тӀе теттина, иша резко дӀа чу хехкалахьа, Европа йолу чекх а бойр болуш, царна дуьхьало е кхуьур боцуш, оццул дукха эскар ду гулделла гӀазкхаш цигахь. А хӀинца мелла а кхерабелла уьш, мелла а кхера а белла, цхьа, как бы, хӀинца и Чехословакия, и Чехия хьалоцур вай. Кхеча цигахь и кхин масийтта пачхьалкхаш ю-кх цара дипломаташ аратосший, оцу чуьра депорт еш, Чехия, и ши любитель шпилей вац, Баширов и, ну, Петров. Петров, Петров. Баширов. Да. Сидоров, Петров. Ши вукху образный два человека, бахана цигахь эккхийтина боху цара и складиш. Иза сен эккхийтина боху, сан тахана дукха дийша ас санна лаьцна. Оцу складашкара боеприпасаш украинцашна йохкуш яра боху цара. Цхьа бизнес хилла цигахь, и боеприпасаш йохкуш, герз дохкуш царна, и ца дохкийта, хӀокхарна цхьа зулам дан тоьхна цигахь иза, эккха а эккхийтина, юкъа чу а бахана. Цхьа чӀогӀа паргӀат лелаш бу. Кхузахь и агентура цхьа прогулкехь санна буьйлабелла лелаш бу-кх, и рюкзак гитте санна шайна луург дан, миччанхьа дӀакхача, хьакхача, цхьа а контроль йоцуш бу. ТӀаккха вай нохчий, цхьа къаьстина вайна гӀазкхий бовзаре терра, вай цхьа сема хила безаш ду. Вай чӀогӀа ларлуш хила безаш ду, вай юкъе ца озадайта цига, дац, иза гӀазкхашка ледина, вай ахча лур ду, бохча лур ду аьлла, кхана цхьа кегий нах дац, юкъе оза бахьа, вайна кхин а чӀогӀа боккха эшам хир долуш бу. ХӀинца политический агӀор российский ситуаци, ну, вайна ма-хеттара, конечно, цара Россия йохо сатуьйсуш ма ду, хӀинца йохор ю, йохор ю бохуш. Ну, иза еха процесс ю, цхьа Америко всё къастал аьлла, иштта йохор йолуш яц и. Цхьа кхин ситуация хила еза ши цигахь, я внутренняя ситуация хила еза, агрессийн, Российн, хӀорш тӀелетта, американцаш тӀелетта, иштта йохор яла ца хета суна, дукха йоккха территори цигахь, дукха эскар еза. И самое главное, Хусейн, это не нужно американцам. Вай территорию оккупированный. А американцам и гӀо мел хуьлу дика ма дуй на самом-то деле. Да, ду дела, гӀийла хилийта. На их фоне американцы святой ма хуьлу тӀаккха. И пускай, да. И ду цхьа ресурс ю цигахь, ресурс, нефти, гази, да, гӀазкхий таханлерчу дийнахь цхьа а конкурентноспособный цхьа а хӀума ма дац, и вайна гуш ма дуй. Но Европе Ӏаш болчарна вайна а дуй гуш, цӀахь болчарна цӀерачарна а гуш ду иза, любой кхуза цӀера даже нах хьакхоьхьуш йолу хӀума, товар хилийла, духар хилийла, мебель хилийла, хьаеанарг хӀокху Европе йина карош ю кхунна, цӀа дӀа а яхьна, йо цӀера юккъе цхьана партино цӀа дӀакхоьхьу вукхара хьаяхьна. Иштта хьал ду Россия, как бы, ну, Советский Союз санна ду, юкъера цхьа хӀума а хилла, Советский Союз юха муха ехар вай дагадогӀуш ма ду, цхьа тӀом ца беш, внешний агрессия йоцуш, цхьа раз, цхьа юкъера галдаьлла, цхьа хӀума гал иккхина, иштта юьйхар, иштта оцунна массо а ву, иштта сатуьйсуш и хир ду аьлла. Ну, тахана авторитет России чӀогӀа лахара ю. И авторитет России, ну, лахара хилар шорта бахьанаш ду, и церан риторика ю, и къамел ду, и деш долу, цхьа наглый къамел ду. ТӀаккха шаьрга кхеро гӀерташ, и къамел ду, цара уркий къамел ду, и фактически банда яц, бандитийн къамел, а? Бандитский къамел ду иза, цхьа политический къамел дац иза. Да, цхьа жима ийзалур бу, хӀокхузахь шайн паргӀат Ӏаш болу, хӀокхарна ма ца лаьа тӀом балийта, шайн салти валийта ма ца лаьа, царна салти, царна кӀант ву, царна нана ю, царна гергара нах бу, бераш ду, кхара адам чӀогӀа лардо, тӀаккха оцу хьолахь вай нохчий дуй, вай цхьа агӀо ю и цигахь хила езаш, лаца езаш, вай пачхьалкхехь Ӏаш делахь, кхерам тӀебогӀучу хенахь вай муьлххачу агӀор хила дезаш ду. И гӀазкхийн агӀор дойла хила дезаш ду вай, вай мостагӀийн агӀор, дац, и цӀера нохчий, кхузара нохчий. Или же вай хӀокхуза Ӏаш йолу пачхьалкхашна тӀе а хӀиттина, иштта хила дезаш ду вай. И кхана цхьа хӀума хилахь, выбор хир ма ю, кегий нах ма бу вай кхузахь кхуьуш. Цара хӀун дан дезаш ду? Арми баха беза уьш или ца беза? Ӏедал балха баха беза, там, полиция, предположим, или ца беза? Иза ду вай даима хьехо дезаш, дийца дезаш. Тахана вай кхузахь Европехь кхио дезаш къам ду вай, кхио дезаш ду иза. Вай кхио боху хӀун ду, специалисташ деза вайн массо а агӀор дац, кхана политика кхела дӀакхехьа, военный агӀор специалисташ деза вайн массо а агӀор, Ӏедал как бы лело хууш болу нах беза. И тахана и кегий нах, и вай хьалха бийцинарш, цара шаьш хӀума а ца деш, тӀекхуьуш, чӀор шайна тӀаьхьахӀиттийна, уьш лелаш хилча, нис ца ло вай, хӀума дуй, нис ца ло. Иштта массо а агӀор, муха эр ду, цхьа политический агӀор серьёзный дӀахӀоьттина хьал ду хӀара. ХӀинца тӀаьххьара хьадийцарехь ца хаьа суна, тахана новость дукха ца хьаьжна сан. Цхьа жима гӀазкхий как бы юхабовла бохуш ду, но гӀазкхий юхабовла бохург вай цӀахь долуш гина. Цхьанне цхьа шаг юхаваьлла воцуш, къамел царна, тхо дӀадахана, тхо цхьанне динарг отряд дӀаяхана, цхьа дивизи юхаяьккхина олий, ваха а вахана контроль де хала ду цигахь, тӀаккха и пуьчаш бу, цара буьтуш берг бу. Массо а хенахь, и суна ца моьтту иза, дӀагӀур бу аьлла ца моьтту суна гӀазкхий цигара. И провокаци цхьа хӀума ца лелош. ГӀазкхий тактика муха ю аьлча, цхьана раз а цхьа хӀума дан а дой, чу а лелхий, цхьа нах бойий, цхьа хӀума а дой, тӀаккха уже переговорш йоло. Цигахь торговля йоло, иштта юхабовр буй, баций, тӀаккха цхьа территори хьаяьккхинчул тӀаьхьа юха хьахилийта хала ма дуй иза. Иштта кхераме. Кхуза. Дийца. Кхуза язъеш ду хьуьн, аш хӀуьйза вопросашна, шаьш луш долу хаттаршна жоп луш дац шу бохуш. Мича ду хаттарш цхьаммо дала деза? Ну, дукха юкъахь хаттаршна. Вай терго еш хилчани вахун. Ну, цхьаммо ца йича, как найти? Как найти, ну, боху, иштта реалии таковы, боху, короче, иштта вай керста пачхьалкхехь ду, вай мела кхуза ца безамаш бу кху юкъехь. ТӀаккха вайн даха лаахь, вай понятно хила дезаш ду. ТӀаккха ас цхьа хӀума ду, со реза воцуш, цо аьллачун юкъехь, вай керста пачхьалкх вай ца деза боху, хӀинца динца вай ца деза боху. Кхузахь керста пачхьалкхаш яц ала луур дара суна, оцу как найтига, хӀара пачхьалкхаш вообще политика юкъехь дин дуьйцу кхара дан а дац. Кхарна юкъехь дукхахь берш вообще Делах тешаш бац. Я керста Делах, я бусалба. Цундела вопрос корректный дац, тӀаккха цхьацца ца кхетачунна тилам чу вогӀур ву цо, цундела нийса ала дезаш ду. ХӀорш абсолютно я керста динца, я бусалба динца дуьхьал бац шуна. Бала а бац шуна. ХӀара шайн пачхьалкх дӀакхоьхьуш бу шуна, цундела и момент уйс. И лелош далахь, шайна лелош а ду бу. ХӀокхарна коьртехь дерг социальные условия для своих, шайн дагӀа, шайн махкахошна мелла дика условия хӀитта. И приоритет ю, кхин дин хьалха даккхий, буха даккхий, гамо лаций, тӀом бай, и цхьа хӀума дац шуна. Цо аьлла, иштта другими словами олуш хилча, хӀокху демократический пачхьалкхашкахь и религиозный риторика лелош хилча, иза радикализмаца цаьрца ассоциироваться до оцу хӀумано. Цхьа иштта ала мегар ду. Иза бехк боцуш хӀума ма дац иза, хӀокху пачхьалкхера, хӀокхара дина ма дац иза. ХӀунда аьлча иза до, иштта дӀагайтина ду иза, и как бы полезный иде оцуш дукхох лелийна хӀума ду иза, дац? Иза хӀинца Советский Союз юха цхьа пример яло еза, оцу хӀуманна тӀехь дац, Советский Союз йолчу хенахь, со, тхо, сан хенарнаша, баккхий, кегий, ша берш советский арми йолу чекхбевлла ма буй. И советский арми бусалба пачхьалкх арми ма яцара, и советский арми. Иза арми яра, цига дӀа а дахана, армехь лелар. Да, оцу пачхьалкхехь вайн лаамца Ӏаш дара вай, Советский Союзехь вайна цаьрца даха ца лууш а дац, цига Ӏаш царна юкъахь Ӏа дезаш дара вай. Кхуза ма вай ницкъала хьадалийна, Ӏойтуш ма дац вай кхуза, добровольно хьадаьхкина кхуза Ӏаш ду вай. Кхеран диканийн сатуьйсуш дац, даима хӀора денна дика хьакхочуша. Советский Союзехь кхин хӀума дара, и религиозный фактор юьйцучу и дагадаа дезаш ду. Таханлера дийнахь вай къам ду, и нохчий, вай цӀахь болу нохчий, ну, как бы, керста пачхьалкхехь Ӏаш бу уьш, юкъахь дац оккупированный территории, да, и керста пачхьалкх куьйга кӀелахь бу уьш. Алексей вуй, Николай вуй, мила ву церан Гапон. Поп, цуьнан епархи ю, церан арми йохуш бу, церан полици ю, цаьргара ша долу хӀума а ду. Церан паспорташ ду. Дийца деза. ХӀа, паспорташ ду, да. Иштта дийца деза. Таханлерчу дийнахь Европейский союз ю, Евросоюз ю, ахьа, массо а къоман, любой къам дуй, нохчий хуьлийла, Ӏаьржа хуьлийла, кӀай хуьлийла, цхьа а разница яц. Массеран цхьатерра бакъонаш ю, вай хӀун а дийца бакъонаш цхьатерра ю. И цхьа хӀума ду, и леле ца хаар бакъо, хьайн ларъе ца хаар цхьа хӀума ду, и хьайн бехк бу. Но бакъо цхьатерра ю законца. И бакъо ларъе Ӏамадала дезаш ду вай. Дац, и тайпа хӀумаш, хӀорш боьха хӀумаш юй, хӀорш вай ца дезий, бусалба нах ца безий бохург, примерно, хеташ верг, суна иштта ца хета. Сайна иштта хеташ вала, со хеташ валахьара, меллера сайн манаташ гулйина, цхьана бусалба пачхьалкхе дӀагӀур вара со, например, со кхаьрга хьийза ца вайта. Иштта и дийцар ас. ХӀинца гуттар со бехке воцуш ву аша, хӀунда аьлча как найти боху, ша иштта ца аьллера, хьо нийса ца кхетта, суна къинтӀера вала, но ас ахь бохучунна со дуьхьал ву аьлла дацара, цхьа момент цу юкъера цхьа хӀума билгалдаккха деза аьллера ас вай. Вай керста яздинчунна ас юха тӀаккха, хьуна лаахь юха доьшу иза, яздинчунна тӀехь яздина ду кхузахь. Ну, иза-м ца хууш просто, мисал. Цу юкъехь ду, вайна ма хаьара аьлла, пачхьалкх ша ца деза аьлла. И момент ю, дӀадаьккхичарна, кхидӀа долчунна со чӀогӀа реза ву, вай кхеташ хила дезаш ду боху. Да, да. Иштта да, ду, цундела хьуна дуьхьал дуьйцуш дац, цунна кхузахь дерриг а вай кхетам хилийта дуьйцуш ду. Цхьа момент йийца хуур дара шуна тоже по теме. Кхуза, вай кхузахь лелочунна хьаьжча, вай кхузахь лелочунах лаьцна. Цхьа курсе вахана ву со, цхьана юкъана ду-кх иза, ши-кхо шо хьалха. ТӀаккха оцу курсашкахь дуьххьара иштта дӀайолалуш ю, и вовшах довзийта ду-кх тхо иштта, массо а пачхьалкхера нах бу цу чохь, тӀаккха учитело иштта хӀораммо шен цӀе а йоккхуш, шу мичара хьадаьхкина, шайн доьзал юхуш, шу цӀерах хьаладуьйцуш дац иштта. Мотт а Ӏемар бу вайн тӀаккха иштта вовшах, цхьа цуннаш довзар ду вайн аьлла. ТӀаккха иштта дӀаболабелла и го, Ӏаьржа берш бу юха, кхечу тайп-тайпана къомах нах бу-кх доцийча. ТӀаккха хӀораммо иштта ша хьала а дуьйцу, шай мичара ву, шайн цӀе иштта дӀадоладелла-кх иза доцийча. ТӀаккха шайн пачхьалкхера хьала а, шайн кхуза хӀунда кхаьчча. ТӀаккха суна хьан тӀекхаьчча, аса иштта сайн цӀе, сайн мичара хьавеана, сайн семейное положение иштта дӀаэлла ас иштта. Юха иштта со нохчи ву аьлла. Аса аьлча учитело, шу цигахь иштта, шу цӀахь цхьа религиозный цхьа проблема ю, шу так следующий баха. Юха, ванах, короче, окхо хӀун дуьйцу те аьлла, собар дела ца аьлла, иштта ца Ӏийна ас, а хӀун дуьйцу, со ца кхета бан ас, хӀун религиозный проблема ю тхан цӀахь иштта. Тхуна иштта Россия пачхьалкх тӀе а кхаьчна, тӀаккха 1991-чу шарахь тхаьш пачхьалкх кхоьллина. ТӀе дӀадийца волавелла со иштта, сайн хуучу кепара, немцойн маттахь. Ца лаьа цунна ладогӀа, гуш ю суна, делахь цу чохь болчарна хазийта а дац иштта. Вай цӀахь хилла болу тӀом а, кхин а, кхин а. ТӀаккха иштта ас и хьанна дуьйцуш ду хӀинца, цхьа шегара дагадеана дуьйцуш дац со иза. Со цу курсе веана, сол хьалха 100 саг хир ву цунна, со санна дац. Суна просто иштта, суна тӀаьхьакхиа лаьара, хӀей нах, нохчийн къам, вай нах кхузахь болу, аша хӀун дуьйцу те хӀокху нахе, со вообще ца кхета со дац, шаьш дӀакхаьчча, аша хӀун дуьйцу те, шаьш хӀун дийца деза хаьий те вайна, я цхьа со кхеташ хьал дац хӀара, цхьа религиозный проблема ю шу цӀахь. Тоххара оцу Ӏедална тӀедахана церца дистхуьлуш ду тхо, Ӏедал тӀекхайкхина цхьа хӀума дара кхузахь. Цу чохь оцу Ӏедалхочо тоххара Хьусенас йийцара-кх и истори. Шена цхьа гӀазкхичо допрос еш, кто у тебя варз, какого ты вирда бохуш, цхьа хӀуманаш дийцара бах Хьусенас, дац. Иштта оцу полисхочо боху, хьо муьлха маьждиг чу оьхуш вуй, иштта цхьа хоьттуш дац, дуьххьара довзийча, иштта как бы ца войуш вара иза. Юха хӀун аьлла, хьо рузбане муьлха маьждиг чу оьху, хӀун аьлла, хӀинца и хаттарш вайга даллале, хӀинца оцу учительс дийцинарг, оцу Ӏедало хӀун дуьйцу те аша? Ма чӀогӀа интерес ю суна. Лела, ма, хӀара нах вайх кхаьрдо, короче, кхузахь, наха лела а ца деш, хӀума ца дитина моьттуш ву со, дац. Цхьа ваьш мичара хьадаьхкина, мича кхаьчна, хӀунда лела, дика кхеташ хилча бакъ дара-кх вай, дац, цхьа, суна цхьа чӀогӀа тиша ю-кх вай положение, цхьа ша долу хӀара, цхьа гинай шуна вай кхузара, цӀахь вай хьал тоделла вай цӀа дирзича, хӀу, хӀара муьлхха чӀагӀо керчина цхьа кхане, цхьа тӀаьхьало кхунах хилча, хӀокху дуьнен чохь и цӀе юьсур ю шуна вай, дац, вай кхузахь лелош стаге, хӀокху аренца вай лелийна долу, мел долу хӀума вай кхузахь дӀагайтарий, вай дуьйцуш долу хӀуманаш шадерг дуьсур ма ду. Иза юха дӀо, цхьа муха эр ду, цхьа ша долу къоман тӀехь цхьа иштта Ӏовдал нах бу оцу Нохчийчохь бохуш, дац? Иштта цхьа хӀара хӀуманаш ду цаьрца, цхьа тешаме а бац уьш, хӀун аьлла, осал бу уьш, тешнабехк бо цара, хӀуманаш лечо цара, цхьа хӀун аьлла, наги, типа иштта оцу Путин стигахь хӀиттина долу жӀаьлеш дац, как раз иза ю царна лечение аьлла дац цхьа. Оцу хьал тӀе тӀедоьдуш санна ца хета те вайна? Шуна ца хета иза иштта? Дела, и нийса боху, хета дера. Хета а хета, ну, цхьа хӀума ойла еш, вай хьалха дийцина ду и хӀума. И вай хӀун проблема ю хӀинца, вай и хьал хӀинца, вай исламисташ ду алари, вай хилла йолу, вай тӀом, русско-чеченский тӀом бац, а цхьа религиозный тӀом бу, халифат доттеш. Бохуш, иштта цу тӀе дерзанара, и уже хӀинца 20 шарахь учитель хуьлийла иза, даже любой сагана 20 шарахь цу хӀуманах теша а теша, Ӏаш волу саги а хьо и дийца волуш, цунна даже и ладугӀа а ца лаьа, а нийса боху, даже ладугӀа а ца лаьа. Де не интересно, цунна хаьа уже иза. Хьан мнение бен яц боху цо хьоьга. Цуьнан даг чохь дерг дуй, а цунна уже шен мнение йолуш ю. 20 шарахь представить де, всю свою сознательную жизнь человек с этим живёт, и ты приходишь и говоришь: «Это не так, короче». ХӀинца и Курочкинара бу-кх, ой, цецбойла бу-кх уьш, но уьш ам ладугӀа, шайн Грузия хӀума гина а болуш, цхьа жима хьекъал долуш нах болуш, церан ладогӀа дог дара. Они разобрались чуть-чуть, хӀинца украинцаша а кхета болабелла. Со хӀун ала гӀерта? Вай хӀун проблема юй, вай информационный, вай доносить дар информацию до людей, и чӀогӀа слабый ду. ЧӀогӀа кӀезиг ду вай беш болу болх. Вай хӀинца даже хӀинца и вай бан безаш болу болх, и блогерский болх, тахана вайн интернет ду, YouTube ду, и возможность елла. Вай дуьйцург юха а и исламский религиозный риторики, кадыровец довий бохуш, и хӀумаш ду-кх вай дуьйцуш дерг дац. Хьал чубахкийтинчара специально вай перекричать дайта леладеш дуй вайн массарна хаьа. Ну, иза гӀаьскхи маттахь ду, вай деш дерг а даже. Оццул бен дац и, ну, гӀаьскхи маттахь бен дац и деш дерг. А самый вайн уьш дерг а немецкий, английский, французский маттахь вайн кхо-виъ блогер везара. Молодой кӀант ву, или вай дуьйцург перевод йийр йолуш, пускай даже за кадром, допустим. Аслан, хӀинца и дийцича, хьан деш юкъа делла, лаха а лехо чу ховшур бу, дика хьаьжча дац, и санна беш Багдадах тера а болуш дац, а гранатомет велчхьана полностью. Вай олу-кх иштта, дукха вай нохчий бойзу суна кхузахь. ХӀара Ӏаьржеш буьйхамаш ю, дуьту бӀаьргаш деш цхьа хӀун а динарг ю, а шайна ойла ца йоккхур дац. ХӀинца хӀорш а беш Багдаде гӀар ма бу, хӀорш а гранатомет велчхьана дац. Кхин цхьа а хийца болуш бац. Иза пейс ю дац тӀехьаш. И кхузахь, кхуза Гамбургехь ву цхьа немцо кӀант. Цхьа здоровый волуш, хила ма везара немцо ву кхин, да. Цхьа, ну, килограмм 120 хир волуш, лекха волуш, цхьа онда волуш, дин тӀеоьцуш ву, вай вешин доттагӀа ву, цо иштта цхьа склонить вина иза бусалба дин, короче, тӀеоьцуш цхьа иштта движение ю-кх цигахь, маьждигехь ду-кх тхо. ТӀаккха дин тӀе а эцна, шахада а даьлла, шадерг дин чӀогӀа, короче, тӀе а эцна. Ткъа нохчий бу цигахь иштта, войзуш а, ваша войзуш а иштта чу гулбелла. ТӀаккха цхьаммо боху, вай дера окхуьнган пулемет яла мегар ду, боху. Сразу дин тӀеэцча, уже пулемёт луш ю кхуьнга вай, да, вала. Важа безобидный са гу, иштта ойта хилар дуй, пулемёт буьйниг лар йолуш са гу, ац, короче. Пулемёт, Германия тӀом балаш, я Германия дӀагӀур ву бохуш Ӏаш ма вуй, важам. Немцашна тӀелата тӀом бийр бохуш вац, важам, короче. Короче, дин тӀеэцча, пулемёт луш ю кхунна сразу. Иштта ду-кх вай. Со хӀун ала гӀертара? ХӀа. ХӀокхузе цхьа вопрос, значит, нохчий, хӀинца вай дуьйцучун, и как раз а юьйцучу теме тӀе, кхин а тема хийцале тӀетоха лаьара суна. Нохчий Ауха за Ичкерию, ву цо боху, европейцы, я думаю, боятся ислама, они недолюбливают, они хотят безопасности себе. Вот, цхьа странный хӀума дуй, со оцунах кхеташ вац, бусалба дин оццул кхераме ду те иза? Ислама боятся бохург, и цхьа как бы маӀаш йолуш хила дезаш ду, и бусалба дин я муха хила дезаш ду, я и урс хьакхаш хила дезаш ду, и жестокий хила дезаш ду, и бусалба дин ни иштта дан ма дац и. Бусалба дина религия, цивилизация ду, света хила дезаш ду, по идее. И до деш, деш, деш аьлла ду Къуръан тӀехь яздина, Ӏилма лакха аьлла ду Къуръан тӀехь яздина. Цхьанний къомана, цхьанний керстана я кхечана кхераме хила дезаш дац и бусалба дин. Европейцаш санна кхера безаш бу бусалба дин. Европейцаш бусалба динех кхоьруш бац, дебилех кхоьруш бу, дебилаш бу и до бусалба дин леладо шаьш бохуш. Аллаху акбар мохь йоккхуш, до нех корта а боккхуш, лелаш бу, царех кхоьруш бу. Естественно, царех, амма вай кхоьру царех, хӀорш кхера ца Ӏаш дац. И тайпа хаза хӀуманаш ма дац, и до, хьо дӀа автомат тоха нах бой, до, хӀу иза, марафон Америка и яккхийтина, хӀокхуза хӀара дина, вара дина. Естественно, хӀума ду, и тайпа бусалба дин, конечно, дезар дац хьан. Нормально, шен деша а деша, хьекъал а долуш, нах хьабаьхкича, и бусалба дин сен ца дезаш ду. И хаза а дӀагайча дезар ма дуй, а вогайча, конечно, цхьа а хӀума езар яц. Хьуна шайн Дубайехь недвижимость оьцуш, цигахь са а доӀуш, цигахь бизнес хьа а йолуш, лелаш ма бу уьш бусалба пачхьалкхаш. Кхераш ма бац. Иштта кхетам нийса ца хилча, главное, сен ойла ма еза, хӀорш сен кхоьру вайх. ХӀинца вай хьадаьхкинчу хенахь, дагадайтан вай кхуза Европе, хӀинца со 2004 год хьавеана кхуза Европе, дац? Ги рюкзак тесна. Оккхул тоба бераш далош. Иштта вай шадерш ма ду хьадаьхкина. Киснахь я копейка ахча доцуш, я деваша а воцуш, я деда а воцуш, кхузахь бухахь тӀелаца дац, я гергара нах боцуш. Хьадаьхкина ду. Вайх кхоьруш барий уьш? Вай бусалба ма дарий, хьадогӀучу хенахь ма дуй вай бусалба. Вай тӀе куьйгаш хьоькхуш дац, хьеста а хьеш, хьадуьйла, дӀадуьйла бохуш. Иштта, тхо Ӏийна пансионатехь, иза массарна кхузахь болчарна гина хеза хир ду иза, игрушкаш хьакхайогӀуш, яа хӀуманаш хьакхайогӀуш, тӀеюху хӀуманаш хьакхайогӀуш дац, цхьана баллера хьабаьхкина нах бу бохуш, вай къахеташ, иштта лелаш бара. Тахана вайна гуш ду-кх до Босни, Босни. Цигахь границехь бусалба нах бу, Сирера, маьӀ-маьӀнера хьауьйтуш беженцаш бу. Оцу боснийчу бусалба нах бу, боснийчу тӀом хилла, цигахь сербаш царна тӀом бина вроде бы. ХӀинца оцу боснийчу цхьа резерваци йина цигахь, да, и адам хьийзош ду, хӀинца Ӏадар палаткаш чохь, маца беш, гӀур бина, и цигара нах бу, бусалба нах, вуьш бу бусалба нах, хӀорш бу. ХӀокхара австрийцаш бу, и машенашкахь яа хӀума а царна, тӀеюху хӀума а кхузахь гулъеш Австрехь. Ахча, бохча, медикамент, и граница ойланна хилча, ца хилча, оцарна тӀе а йоьхуш дац, оцу нахана дола а деш лелаш ву хӀокхузара хӀара керста нах. Кхоьру боху, муха хир ду, кхоьруш хилча, хьо бусалба стагана вообще гӀо дан декхар ма вац тӀаккха, керста стаг вуй. Кхоьруш бац, и кхоьруш юха а бац, Ӏовдал нахех, и бусалба хилча, керста хилча, цхьа разница ма яц, Ӏовдал стаг Ӏовдал ву. И муьлхха конфесси валахь а. Цхьа жимма кхечу агӀор ду иза. ХӀокху чохь цхьа хӀума билгалдаккха луур дара, хийла иштта интернет чохь цхьа хӀуманаш язйо оцу чохь. Цхьа хӀун аьлла, кафиры, мафиры, евреи убивают, неверных убивают, цхьа хӀун аьлла, мин аьлла. Иза хьаоьций, оцу тӀе Ичкерия шен цхьа цӀе а туьллу, или цхьа Джовхари сурт дуьллу, или Шамиль Басаеви сурт дуьллу, дац? Цхьа мусульманин, цхьа хӀун аьлла, цхьа хӀуманаш язйо. И хӀуманаш чӀогӀа вон леладо и хӀума дац. И хӀума иштта хила дезаш дац. Иза харцо ю, ша цхьа чӀогӀа, нагахь санна тролль а йоцуш, полезный идиот боху ас. Ша цхьа чӀогӀа и хӀуманаш язъеш, ца язйича Ӏа ца луш верг вуй, цхьа жуьгти буй хӀун аьлла. Шен сурт а дилли оцу хьалха дац, хьайн цӀе а язъе, хьайн фамили, цӀе, хьайн адрес язъе, хьайн сурт а дилли. Я ненавижу, жуьгти ца беза суна, неверный берш ца беза, я их буду убивать, къаьхьа дан дийр ду аьлла. Индивидуально хьайна иштта язйе, хьо дукха ваха, шу дукха даха, троллиш ца юьйцу ас, троллиш ма чохь проплаченный ю. Ну, ша ерг ма яц, уьш уже до тӀеховшина полезный идиоташ бу цу чохь, да? Буй ха, бовза а бойза цхьаберш дац. И шад долу, и къам подставлять ца деш, и хӀуманаш дуй, иштта массарна а вайн и тӀе ца кхуссича, иштта отдельно шайн дитахьара дуй, и хӀума. Иштта, и ала деара суна тоже вай. ХӀара вай гӀуллакх дуьйцучохь дац. Кхуза Рубатес боху, Чечня, в Европе находятся те, кто убивали чеченцев, пытали, но ни одного случая нет, чтобы их даже кулаком ударили. Наоборот, на деньги продаются и охранниками становятся. Боху, цу тӀехь бакъдерг дийцича харц яц Рубате. Да, ду кхузахь, уьш ма вай кхин етта езаш нах бац уьш, амма уьш нах дӀакхайкхо беза, кхиа беза, но суна-м ца хаьа хӀара информационно цхьа жиммал лагӀделла-кх вай хӀара гӀуллакх дуй, массо а агӀо лагӀделла, вай за всё это время вай телевидени ца кхоьлла-кх вай кхузахь. Кхузахь профессионально кхо-виъ-пхиъ журналист волуш, репортёр волуш, кхиъ волуш, и нах вовшах а тоьхна, и вай позици дӀаюьйцуш нах ца хилла-кх вай. Но вот за это всё время именно кхеран маттахь, гӀазкхийн маттахь, нохчийн маттахь хир йолуш, иза цхьана агӀо вай исправить дан деза аьлла хета суна, вайга хӀинца, ну, аьтту баьлчара кхаьга нохчашка кхайкхам бан гӀертара хӀинца, например, нохчий немцу мотт хууш, английский хууш, французский хууш хилча, шу связи дойлча вай цхьана агӀо стрим еш хуьлийла, я кхидеш хуьлийла, иштта перевод деш, синхронно еш а, я цхьа иштта йолу ситуация, как новостной выпуск еш а, иштта хӀума дуьйцур дара вай, цхьа жиммал кегий нах буй, йоӀ ерг, кӀант верг а, шу цхьа жимачу связи дойлу, вай хӀара хӀума дӀадовзийта деза кхузарчарна. Вай кхузахь Европе уже кхаьчна дойла вай, кӀезга а дац вай кхаьчнарш. КхозлагӀа дакъа ду вай, вай къоман кхозлагӀа дакъа ду кхузахь дерг. ТӀаккха дуккха а нах кхузахь маза дӀатесса а бу, дуьсур ду, буьсур бу вай мохк мукъабаьллачул тӀаьхьа, дӀа а хьа а лелар ду вай. Кхузахь вай бераш дуьйшуш а хир ду, кхузахь цӀенош хир ду, белхаш хир ду нохчийн. ТӀаккха юха и маза ма бӀешерашкахь дӀагӀур болуш маза бу и вай, цунах маза а бина вай, кхунах цхьа гӀадчӀаьлла вай цхьа позици а йина вай, охьаховшахь. Цундела уьш-кх, шуьгара гӀо уьш-кх нохчий, йоӀарий, кӀентий, кӀентийн бакъдерг дийцича, цхьа жиммал криминаллий, изий, важий бохуш, цхьа хулиганний, иштта хӀуманна бу, йоӀареш цхьа жиммал оцу тӀехь более ответственный хуьлар, более цхьа гӀадчӀаьлла хуьлар, дийша а дуьйшур вай, кӀанташ ца дуьйшучохь, йоӀарш дуьйшур. Цхьа жиммал цу тӀехь цхьа жимма аша гӀо дича, вайн массарна гӀо хир дара-кх. Аслан, хӀокхузахь цхьа хаттар, ну, как бы хаттар, цхьа комментарий ло боху, Чечен Республикан бохуш буй цо. ХӀинца ткъа генерал ву боху, видимо, Макрону написали там 20 генералов письмо. ХӀинца кхунна цхьа тема развивать еш а йоху. Надо говорить с той же Мари Ле Пен и говорить, что мы европейцы, а не африканцы и так далее. То есть и говорить, и 20, во-первых, и ткъа генерал вуй, и Нохчийчохь мичара ваьлла ца хаьа суна, ткъа генерал вуй, оццул арми ма яцара. И цхьана агӀор, шолгӀа агӀора, и генерал кхузахь хьавеана беженец вуй, сдаться а дина Ӏаш волу беженец, дац, 10 шарахь, 15 шарахь Ӏа а Ӏийна, тахана со генерал ву аьлла, хьекъа связь, хьо генерал, цхьанна а агӀор хуьлуш вац кхузахь. ТӀаккха и политический акци хуьлуш хилча, генерало яздан дезаш дац и кехаташ. Йо цхьа неправительственная организация цӀарах хила дезаш ду, и кехаташ дуй, от имени генералов хила дезаш дац, и какие генералы тут среди беженцев могут быть, цхьа логика йоцуш хӀума ду иза. Юха Францехь Ӏаш болу наха, представь, цо беженцаш бу, хӀинца шена дуьстича, шена тӀе озийча дац, как бы, хӀинца вай нохчийн пачхьалкх йолуш, французский беженцаш хьа а баьхкина дац, вай Нохчийчу, вай цӀахь, вай хьаькамаш ду-кх вай. Французский беженцаш бу, тӀом баьлла, иштта вай санна хьа а баьхкина, вай Нохчийчохь бу. ТӀаккха до церан бераша, церан вай нах бойуш, цхьанна урс хьокхуш, вукхунна кхин урс тухуш, иштта лелаш нах бу. ТӀаккха вай Ӏедало уьш чу бухку, да, церан бераш хьалоцу. Хьусайн, нохчийн генералаш бу ца боху цо, французский генералаш бу боху цо, язъеш ву. Хир буй те, суна ца хаза, и хӀун ду ца хаьа суна, нохчий, нохчий генералаш. Чечен республик бо, республикан бохучу бо. Дуй, тӀаккха со нийса ца кхетта. Но в любом случае, нохчаша 20 генералу хӀун бахьана долуш яздина, со вообще кхеташ вац, но бакъдерг дийцича, что 20 французских генералов написали письмо в защиту чеченцев, боху, вообще для меня это недосягаемо, да, ни в политическом, ни в таком плане, да. Из этой оперы дуй те, цхьа правитель, министр чубоьхкина, пересадить. Да, да, цхьа логика йолуш, цхьа суна гецгичи кехат цара. Да, суна ца дало соьга. И 20 генерал, и, да, вон министр, да, судить ма ваьлла ци. И яздайта, и генералаш лично царна бовза безаш бу, и просто так ма дац, и цхьа адмирало кхайкха а дина, и генералы, подпишите, пожалуйста, письмо в честь этих чеченских ребят, они очень хорошие, аьлла, цхьаммо дехар а дина, онда болх бу и 20 генерал, и куьг яздайтан, правительство куьг и дӀадала. ТӀаккха и смысл ца го суна, и кехат яздар хӀун смысл ю хӀинца? Но, и нохчий, и цигара французаша гӀо лелаш нохчий бу иза, хулиганить деш, и наркотик тӀехь лелаш берш, и нах бойуш, кхин а важа агӀора, уьш Ӏадбита бохург ду и тӀаккха церан, дуй, шайн луъург леладайта бохург ду иза. Оцунах кхеташ вац, и тахана Ле Пен ни при чём ю. Иза вай, наоборот, Путине доттагӀа ю иза, 9 миллион ахча цуьнга на выборный кампани хьаэцна. Лерила Ле Пен вайн дуьхьал ю нохчашна, 100% дуьхьал ю. Цуьнга вай дийцина дезаш хӀума а дац, вай дан дезаш дерг хӀун ду? Вай ваьш дац, тоделла, вай дика агӀо гайта езаш ю вай. Вай ваьш, вай Ӏаш болу нохчий бу, и диаспораш ма ю, массанхьа диаспораш ю боху. Меллиша кегий нах хӀун леладо хьовса деза, Ӏад тӀе ала деза, болх бу бан безаш кегийчаьрца цхьаьна. Вот тӀаккха бен хир дац цунах. Вай имидж яц, вай совсем юхайна йолу имидж, нохчий, и тоян езаш ю, нисъян езаш ю, цхьа жимма айян езаш ю. ТӀаккха вай нохчий тешаме ду, вай нохчий хӀума лачкъош дац, леташ дац, цхьа нийса лелаш ду, деша лууш ду аьлла. И имидж йой вай, тӀаккха массарна а вай царна юкъаметтиг лело луур ду. Таханлерчу нохчий буй вай лелош долу хьолига хьаьжна иза, вай дийцина кхузахь Австрехь хилларг, вай царна болх бан лууш кӀезиг нах карор бу, вай деза а дезаш, вайна тӀе а хуьттуш, цхьа хӀума лело кӀезиг нах карор бу, потому что вай уьш кхарна юкъарчу бу. И нах буй, хьуна тӀе а хӀоьттина, цига демонстрация хилла карор цунах. Цундела ойла е еза, лелош долу хӀуманна, Дела, вай хӀокхуза вахойша, вай дуьйцуша цхьа гӀонаг дац, вай дуьйцуш хӀоьттина хӀума дац, вай дуьйцуш, я вайна цхьа слава яккха аьлча лелаш а дац вай кхузахь. Вай дуьйцуш дерг гуш долу хӀума ду, хӀора дийнахь массарна гуш ма дуй лелош дерг. Просто цхьанне дийца ца лаьа иза. Дела, ша долу хӀума иштта хилча, со бехке вуй техь цхьана хӀуманна тӀехь ойла е ма езий. ХӀара со гӀо вуьйцуш хӀума, со вуй техь, со бехке. Ас ойла е ма езий, аса а еза, массара а еза. И вай нохчаша ойла е еза, цундела. Кхузахь хуьлуш йолу конфликтная ситуация шаьц хилла йолу. По крайней мере, цхьа уза суна, например, ца хеза, цхьа хӀинца вай къомах болу нах юккъахь хилла меттиг шуй замешан. Суна цӀа уза а гина дац-кх иштта цхьа, Дела, са бехк а бара, хӀей нах, кху юкъа ма гӀертахьара шу. ХӀара иштта соьгара, са цхьа, сайн дуьненан хӀума къуьйсуш цхьа хӀума дара кхузахь, Дела. ХӀокху юкъа а ца гӀерташ, кхуза хьа а ца гӀерташ. Шайна иштта байла а ца беш хӀокху хӀуманах дац, иштта оха тхаьш къаьстур дара, аса айса иштта къаьстур дара сайн хӀума аьлла. Иштта ца олу и хӀума, вайна хьан тӀетухуш ю шуна, дӀатухуш ю шуна олий, кхузахь шадолу адам карзахдоккхий, кхин нах юха чубоьхкинчул тӀаьхьа и долийнарг юстах а волу ваху дац. Иштта кхечу къомах болу оцу нахаца цхьа постоянно царех цхьа хӀорд бала, вай санна хьабехкина беженцы шиъ нах бац кхузахь. И хӀума чӀогӀа цхьа зуламе хӀума ду иза, дац цхьа. Даиман цаьрца хӀорд бала. ХӀинца ас оцу балха тӀехь кхечанна иштта цхьацца меттигашкахь гина-кх суна хийла. Масала, индейцаш бу оцу балха тӀехь. Ну, индийцаш бац цигара. Ну, цхьаъш бусалба бу царна юкъера, вуьйш и цхьа чалбанаш йихкина цхьа индуш бу. Юха хьо дӀахьаьжча, уьш а Ӏуьйре балха балахь, балха а богӀий, вовшах. Хаза кӀеда-мерза дист хуьлий, Ӏуьйре дика хьой, могуш-паргӀат хӀотташ, шайн диста а хуьлуш, шайн цхьаьна тара а луш, шайн иштта лела и нах дац. Оцу юкъагӀолла вай берш бу цхьа, оха идеологаш цхьана хӀуманна тӀе а ховшийна дац. Оцу юкъе а гӀоьртий, индуш боьха хӀумаш ю, цара хӀорш бойу, цхьа хӀун аьлла хӀара, хӀорш бойу цара. Вуьйш цец болу хӀокхара и хӀуманна. Вукхарна юкъахь шайн барт бу, хӀорш бу царна юкъе а гӀерташ, хӀорш боьха хӀумаш ю, хӀорш хӀун аьлла, Делаца накъост лоцуш берш бу, цхьа хӀун аьлла бу. ЧӀогӀа вон хӀума ду-кх иза. Шадерг, вот, к сожалению, и шадерг оцу динах манипуляци еш, оцунца чӀогӀа галдоккхуш ду-кх и вайн гӀуллакх, дац кхузахь. Кхузахь вопрос, кхузахь цхьа дика, ну, как отказаться, Аслан, хьоьга яздина иза, Анзор Дудукаев. Как отказаться полностью от русского гражданства? Ты как думаешь, как отказаться? Ну, отказаться, конечно, если цхьа ши процедура еш, деш хилча, конечно, кехат а яздеш, хьайн ша йолу задолженность йоций подтвердить деш, ша йолу задолженность ла дӀа а къовлуш, там, социальный, коммунальный, масане уьш цигахь, иштта цхьа список ло-кх цара. И шадерг а дӀа а къевлина, заявление яздина, и дӀа чу а делла, тӀаккха цара одобрить до, иштта отказать до. Но тахана, например, боху, со России кхин гӀур волуш вац, я ваха гӀуллакх долуш а вац, гӀахь со сайн Нохчийчу гӀур ву, нохчийн мохк мукъ ма байина, Дала мукъ лахь. Цундела ас сайнаг датӀина, суна и паспорт насильно делла дара, сан любой судехь и дийца, и доказать дан, и багӀа а сан меттиг бу, ас и сом сатуьйсуш ву, цхьаммо суде кхойкхур вацара теша со, айса мел дуьйцучун кху чохь ас дукха хӀумаш дийцина, царна и дийца дуй, цу чохь бух болуш судехь сайн доказательство йолуш. Цхьаммо лам ца ло, Альфред Кох вара со суде лур ву бохуш, цо ца велла со, агент Тузикина, ас агент ву баьхча, иза а вац, Рубатина делла цара заявление, Мансур Садулаевс цара. Тузикас цхьаммо суна заявление ца ло, хотя бы ларе, Тузик агент ву дуьйцур дара ас, Ичкери оккупированный ю дуьйцу. Дуккха дийцина дара со, суде кхойкхуш саг вац. Да, вала велла йисаг. Кхайкхара цхьаммо иштта. Цундела аса сайнаг датӀира-кх. ДатӀа дина, официально ас публично отказаться дина. Иштта дина ас, но иза бохург дац, и массаьрга а де. Шен аьтту болчо дича, вай массарна дӀагуш и цхьа кхаъ ду чӀогӀа. ХӀинца и паспорташ вай датӀича, муьлш бу ца хууш болу нийкаш. Цкъа а хӀинца ши шо сов ду-кх вай хӀара болх беш болу. Цкъа а вайн кху чу комментарий дош алаза волу. Дуккха а разный пайдехь долуш, громкий хӀумаш а дийца а дийцина вай. И цкъа а хила боцуш болу нах чу а бовлий, комментареш язъеш, и паспорт левый дарий, тиш дарий, дӀадаьлла дарий, шен дацарий бохуш хӀумаш дуьйцу. Боже, храни Америку аьлча и дуьйцу. Дам Израиль, Дудаевс Израиль вайна иштта гӀо динийра аьлча, юкъалелгӀий, короче, хӀара цхьаццаберш юкъалелгӀа. Цундела дуккха хӀумаш дуьйцуш нах бовлу-кх вайна, потому что им это болезненно. Болезненно долчуьнга бен, Басаевс йийцина йолу и цхьа къийзавар дуй, жим-жим дуккха къийзавича, удар, отскок Дудаевс йийцина йолу, удар, мила вара, Мухаммед Али, жаль, как оса, короче, порхай, как бабочка. Вай болх хьабийр бу-кх вай, Дела шен дуьхьа, Дала мукъ лахь. Цундела и паспорт хьо хийца гӀерташ вала, это йоккха процедура ю, паспорт хьо хийца гӀерташ вала. Иза Россия, хьайн цхьа адвокат лаьцна, я цхьа кехат лелийр долуш саг лаьцна, кхин адвокат вуьйцуш хӀума дац. Иштта дан деза, вуьшта паспорт, короче, дата де дӀакхоьссича, всё, кхин цхьа проблема хила ца еза-кх. 5000 налог ю моьтту суна цига, цхьа пошлина ю-кх оплатить ян езаш. Отказ от гражданства. И паспорт цхьа фальшивый хилла, игрушечный дуй, сурт ца гайтарий бохуш. Я и фальшивый, и игрушечный дӀадаьтта дайша иза, мегаш дара иза, дац. Камера хьалха ваха. ДӀадаьтта дича. Символ ма ю иза. Принтер. Массаьрга ца боху шуна иза, безопасно ма дац и дукха. Ну, даьтта даш я чот йолчо до цӀа оьхуш воцург хир вуй, цхьа нормально кхузахь. Распечатать и принтер тӀехь, юха-юха даьтта, юха-юха даьтта. Аса дог эцна мегар ду хьуна. Мегар ду. Кхин шу хаттарш дац а, вай хӀара стрим дӀа чекхъяккхича баа хета суна, цхьа сахьт, ткъа сахьт ду вай эфирехь долу, вайн 11 даьлла Германехь, Нохчийчохь 12 даьлла. Хотя мархи бутт болчу нах кхин атта дӀабуьйш бац, ну, ламазаш деш шайн Ӏамале езаш бу. Кху тӀехь тӀаккха шу пурбаца дӀаерзо-кх вай тӀаккха стрим. Алла реза хуьлда шуна, вежарий. Шуна хьовсучарна, массарна вежарий, йижарий, Дела реза хуьлда шуна, хьовсар, тхоьга ладогӀар. Ӏадика йойла массеран а, шу марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум, буьйса декъала йойла. Ӏадика йойла массеран а. Всё будет Ичкерия. Дала мукъ лахь. Да, да. Дала.